Kana tokulandireni ku Streams of Light. Ndine brother Daniel presentation imene tufuna tikambirane nkhani imene ya chachikhumi ndi zopereka. Presentation imene tinayikonza ndithu chifukwa chakuti anthu ambiri akhala kufunsa natuno muchipangano chatsopano kodi zopereka tichita nazo bwanji nanga chachikhumi tichita nazo bwanji. So tifuna tione kunena tuno Bible likutiuza tiyani chifukwa tino foundation kapena sanamira wa chikhulupiriro chathu ndiwo mawu a Mulungu. Chimene Mulungu atiuza mawu ake ndiye chimene ife tikufunika kutani tsati. Ndiye tiona ndithu kuti chachikhumi chimayenda bwanji komanso tikhala tikuona Bible tino zopereka zimayenda bwanji. Alright, so tikamakamba za chachikhumi malo oyambirira amene chachikhumi anaperekedwa m'Bible ndi nthawi ya Abraham. Tiwenge meneka akuyamba zona kuno Genesis 14:17 ndipo anatuluka mfumu ya Sodomu kukomana naye atabwera anatha kuwakantha Kedoromere ndi mafumu amene anali naye kuchigwa cha Sape ndiko kuchigwa cha mafumu 18. Ndipo Melkizedeki mfumu ya ku Salemu anatuluka nawo mkate ndi vinyo. Iye ndiye wansembe wa Mulungu wamkulu. So nkhani imene tionanso mapaderadera komano tifuza kuti Melkizedeki anali ndani, koma apati kuthaona tuno Melkizedeki anali chani wansembe wamkulu nthawi imeneyoyo. Tifuza zambiri ya Melkizedeki koma nkhani ili apa ndina tuno Abraham anapita kukakantha mafumu nthawi imeneyo. Lot amene anali ngati bale wake atatengedwa ku ukapolo ifetuno mafumu a Sodomu ndi azinzawo anagonja mu nkhondo. Ndipo kumva tino Lot watengedwa. Abraham anachita machawe anakungana ndi antchito yake ndikupita kukamasula ndani Lot ku mafumu amene anatengedwa. So tikutha kuona kuti pochoka pamene papa Abraham akumana ndi wachani wansembe. Ndichichitika nchani Genesis 14:19 wansembe chatawerenga kuti anamdalitsa ndani Abraham. Ndete ndipitiza natino ndipo anamdalitsa iye nati Abraham adalitsike ndi Mulungu wamkulukulu mwini kumwamba ndi dziko lapansi. 20 ayamike Mulungu wamkulukulu amene wapereka adani ako dzanja lako ndipo anampatsa iye limodzi la magawo khumi la zonse. So apa tikutha kuona kuti pachiyambi penipeni tikawerenga buku lonse la Genesis sitikuonapo pena pake pamene Mulungu anapereka lamulo lonena kuti munthu azipereka chachikhumi kapena kuti azipereka limodzi mwa magawo khumi. Koma apa tikutha kuona ngati munaona phunziro la kungoyenda ndi Mulungu, phunziro meja tipanga link mu description. Ngati muna werenga ndikuona phunziro meja tinaona kwambiri za moyo wa ndani wa Abraham. Tikutha kuona kuti Abraham anali mnzake wa Mulungu. Ndipo chifukwa anali mnzake wa Mulungu, Abraham anaona kuti kunali kwabwino kwambiri ndipo chinali chinthu chokoma kunena kuti apereke limodzi mwa majani mwa magawo khumi. Chinali chinthu chimene chinali pa mtima pandani pa Abraham. So tikutha kuona kuti pachiyambipa palibepo lamulo lenileni limene lalembedwa kapena anenedwa ndi Mulungu, komano anthu a Mulungu ngati Abraham akutha kuzindikira ineyo mene Mulungu andidalitsira choncho atapita kwa wansembe ndikumuneneranso madalitso ena Melkizedeki. Abraham anaona kuti apereke limodzi mwa magawo khumi kwa ndani kwa Melkizedeki amene anali wansembe. So inali ndithu chinthu chimene chachokera pansi pa mtima pandani pa Abraham, osati mwa kukakamiza kapena kuti panali lamulo ena lililonse limene afuna atsatire, koma chifukwa chena kuti chinali chinthu choto anachita kupanga pansi pa mtima pake. Alright, tipitizeni Genesis 28:20 tikaonanso za patachoka Abraham panabwera Isaac kenako Lot kenako Pepani kenako Yakobo. So Abraham mwanake Isaac anazabala Yakobo. So Yakobo amene ndi amene akuthawa pambala wake kuti angamuphe atamandaliso anagona ndithu munthu akanayika kumwala ndi anapemphera muuza Yehova. Anena kuti Genesis 28:20 akuti Yakobo ndipo
analumbira chilumbiro nati, Mulungu akakhala ndi ine, akandisunga ine njira imene ndipita, akandipatsa ine mkate wa kudya ndi zovala zakuvala 21 ndi kuti ndibwererenso ku nyumba ya Atate wanga nditendere, pamenepo Yehova adzakhala Mulungu wanga 22 ndi mwala umenewo ndinawumiritsa udzakhala nyumba ya Mulungu, ndipo la zonse muzandipasa ine ndidzakupasa inu limodzi la magawo khumi. So tikuthanso kuna kuno Abrahamu anapereka chachikhumi kumano apapa Yakobo anapemphera kuti Ambuye inu mukandichitira zokoma, inenso nditani kubweza limodzi la magawo khumi. Tiona kuno Yakobo sanali mmodzi mwa amene anayenda ndi Mulungu. Tikaona bwinobwino anthu amakhala atuno akuona zokoma zonse zimene Mulungu alitira, ndi makhala chinthu choti akonza mkatikati mwachani mwamoyo wawo kuti anchitira Yehova. So tikuthaona kuti no izi ndimene zinalili kwa anthu imeneyi. Komano tikuzaona kuti no pa Sinai pamene panabwera chipangano chakale. Okay, ndiye tikamakamba Malaki chapter 3 akupanga comment pa nkhani ya chachikhumi molingana ndi malamulo amene Mulungu anamuza Mose kuti alembe. Malamulo ena anali okhuza chani za chachikhumi taona osewa. Komano malamulo 10 ndi amene anachita olemba yekha Mulungu pa makumi. Koma panayinso malamulo ena amene amatchedwa kuti malamulo a Mose. So mmenemo anakamba za chachikhumi. So Malaki 3:9 akunena kuti no mutembereredwa ndi temberero pakuti munandilanda ine ndinu ndithu mtundu uwonse. Verse 10 mubwere nalo limodzi lonse la khumi ku nyumba yosungiramo, kuti nyumba mwanga mukhale chakudya, ndipo mundiyese nako tsono, ati Yehova wamakamu, ngati sindikutsegulirani mazenera akumwamba ndikutsanulira madalitso wakuti adzasweka malo akulandira. So tikaona bwino nkhani ya chachikhumi mene system ya chilamulo imaperekedwa kudzera mwa Mose inasanukano ngati lamulo. Tiona chifukwa yani inasanuka ngati lamulo. Koma tikaona bwino panali ndithu chikakamizo kwa wina aliyense afune asafune amafunika apereke chani chachikhumi. Ndiye tikaona bwino pangano lakale panali zinthu zina zimene tikufunika tizimvesese. Mwina ndisanapitirire mafuna kunena chinthu ichi. Panali zinthu zambiri tikaoneranso napanga ulalikwina wa nene monga ngati ine, komanso panayinso ulalikwina otchedwa kuti Ambuye ndiye mzimuyo. Tikaona bwino panali ma systems awiri m'Bible, kuyambira pa Sinai komanso kuyambira pa Pentecost mabwera ku system inenayi pa Sinai inayo yofuna onera kuti iyaphunzitse anthu za chiyero cha Mulungu. Nkona Mulungu anapereka malamulo 10. Malamulo 10 amafunika aonesera anthu chiyero. Malamulo 10 amakamba zoti munthu akhale wa chiyero, koma samampangisa munthu akhale ndi chiyero choyani. Ndipo pambali pana malamulo 10 panayinso malamulo a zinsembe. Malamulo a zinsembe amafunika amphunzitse munthu kuti akhale ndi chiyembekezo, kuti pamene wachimwa pali ndithu chiyembekezo. Mwazi wa nkhosa kuchotsa chani machimo. So izi zimaphunzitsana kuti pafunika munthu wina amene azapereke moyo wake malo mwa ife, kuti moyo woyerawo ndio umene uzatiyeretse ife. So izizi zimachitika choncho. Ndipo pambali pabe panayino malembo ndichizona kuti amauza kuti mufunika muzale zaka 6 lachi 7 musazale, pokolola musakolola mbalimbali. Panayi ndithu kuti malamulo tambirimbiri timene timachita malembo. Pambali pamene malembo amafunika kuti Aisraeli akasonga malembo amaoneka anzeru kwambiri. Ngati panayi lamulo lina kuno akapanga chimbuzi sinangamenda mu chipulule, akapanga chimbuzi azena ndi khasu nthawi zonse azikumba, ndipo akamanga chimbuzi azikwirira, zimene even ngakhale lero nzinzanzeru kwambiri than ungolowa pachili. So panayi malamulo tambirimbiri timene tikaona bwino even ngakhale lerolo malamulo anali anzeru. Tikaona bwino tikapita panayino maweruzo anali achona kuno ngati munthu aba kapena apha wachosa nzako diso yonse yani
diso, right? Munthu angoledzera mosakhala bwino, sakumva, atuluse panja amugende, right? Munthu amene ali mfiti angende. So maweruzo anayi ngatino ukhoti ino sopano kuti amene waphwanya malembo akufunika alandire chilango. So tikaona system imeneyi ndi imene Mulungu anayika chifukwa amafuna kuti awasunge ana a Israeli mpaka anakufika Yesu atani abwere. Mkati momo awaphunzitsa anthu za chiyero, aphunzitsa anthu za chisomo, koma anthu amene sangamve asungike, amangike mpaka Yesu atani abwere kuti mpulumutsi atani abwere. So malamulo ambiri tikaona mmene momwe anayikidwa chifukwa anthu ambiri anali satani osatembenuka mtima, right? So tikamaona 2 Korinto chapter 3 verse 7, 8 ndi 9 kunangokamba mwachindunji komano mfundo zambiri za nkhani imene nazifotokoza mu nene momwe ngati ine ndi Ambuye ndiye Mzimu. So sindifuna ndibwerezenso koma ndimafuna ndikwa anthu amene mwina ndikoyamba kuonera mautumiki. So popanga comment Paulo pa nkhani imene 2 Korinto chapter 3 verse 7 kuyambira pa Sinai kufika Yesu amabwera, anthu omwe amabada mu system imene amatchedwa kuti ali pansi pa lamulo kapena ali pansi pa kumvera yani lamulo. Chinayense pa moyo wa munthu chimanenedwa ndi lamulo, right? 2 Korinto 3 verse 7 atiyani, koma ngati utumiki wa imfa olembedwa ndi wolochedwa miyala unakhala mu ulemerero kotero kuti ana a Israeli sanathe kuyang'anisa pa nkhope yake ya Mose chifukwa cha ulemerero wa nkhope yake umene unali nkuchosedwa. So tikaona bwino Mose adakwera kumwamba mu phiri la Sinai ndipo pamene amatsika tikaona Exodus chapter 32, 34, 35 mmene anatsika ana Israeli amachita kukanika kumoyang'ana nkhope ifani nkhope yake imatadi mawala amamuza ati avale chinsalu. Ndipo apana ulemerero wa chipangano chakale makamaka tikamaka za chipangano chakale tikamba za system yonse ya malamulo pamene pa mtima wa chipangano chakale pamene ali malamulo 10. Ndakuti ulemerero wa system imeneyo mafunika kutani uchosedwe. Verse that koposa kutani nanga utumiki wa Mzimu udzakhala mu ulemerero. So pambali pote pali utumiki wa malamulo palinso utumiki wa chani wa Mzimu wa chipangano chatsopano. 9 akuti pakuti ngati utumiki wa chitsutso unali wa ulemerero, makamaka utumiki wa chilungamo uchulukira mu ulemerero kwambiri. Tikaona bwino malamulo 10 aja ndi malamulo onse. Malamulo 10 amangopanga za amaonesera ana Israeli chiyero, usachite chigololo, usabe. Mwanjira ina zimaonesera Mulungu ndotani, Mulungu ndiye okhulupirika. Tikaona uzikumbukira tsiku la Sabata zikutuza ife kuti chani Mulungu afuna akhale nafe pamodzi ndi ife. Uzikhala naye Mulungu mmodzi yekha zikutuza ife kuti chani palibe china chiyonse chimene chingakwaniritse zosowa za moyo koma kudziwa ndani Mulungu. So tikaona malamulo onse aja 10 amaonesera ife zakhalidwe la Mulungu chiyero chake, koma ana Israeli angakhale ife sitingakwanire pa muyeso umenewo. Nikuona timafuna moyo wa chiyero umene uli mwa Yesu Khristu. Tikaona angakhale malamulo okamba za nsembe tikuona kuti Yesu Khristu ndiye mwana wankhosa otani ophedwa, right? Tikaona za malembo ana Israeli amafunika angu apasa nzeru aonese ndi nzeru tikuona kuti Yesu Khristu ndiye nzeru ya Mulungu. Tikaona maweruzo Yesu Khristu ndiye amene anatonesa onaya kuti Mulungu ndiye ndani atate wathu. Mulungu soweruza koma Mulungu ndiye ndani ndiye chikondi. Tikaona maweruzo aja Mulungu amapanga chifukwa chonena kuti chani. Tikaona bwino ana Israeli akakhala alakwisa chilango chimabwera ndi Mulungu amene amabweretsa chilango. Koma tikaona bwino munthu amene akupanga zochimwa zokhazokha amafika paja pano sangakwanise kuzindikana kuti ichi ndikupanga choyipachi chikubweretsa zakuti, ndikupanga choyipachi chikubweretsa zakuti. Zingatono panopa munthu amene apanga za ziphuphu amatengera kuti amene ndozisata kwambiri amene uchali mamadire akamazagwida ora omangira mara koma basa namanga makhala katono ndimene zimakhalira. So Mulungu anamba panga mwanjira ina muchipangano chake kuti munthu akakwisa ichi chilango chake ndichi kuti chani anthu azindikira kuti tchimo lili ndi zotsatira zake. Mapeto a tchimo ndi chani ndi imfa. Koma muchipangano chatsopano Yesu pamene akubwera akutiza ife kuti Mulungu ndiye ndani atate.
nkhope yenene ya mulungu tikutha kutani kuiona, right? So sitiliso pansi pa ulamuliro, sitikunena kuti malamulo khumi akukhomera pa ndani ayi, komano tikaona mwino akutiuza ifuna kuti no system ya chilamulo yonse imene inabwera kudzera mwa Mose. Yohane 1:17 akuti no chilamulo chinabwera kudzera mwa ndani mwa Mose, koma choonadi ndi chisomo chinadza kudzera mwa ndani mwa Yesu. Yohane 1:17. So tikamaka za choonadi tokamba za chigwirikazo, system yonse inabwera ndi Mose. Mulungu anayika chifukwa ena ngati chithunzithunzi cha zoonadi zimene zimafunika bwera mwa ndani mwa Khristu Yesu. So tikaona system imene inali yabwino chifukwa anthuwo anali otani osalungama, anali anthu osaweruzika, right? Koma ndikuona kuti pali system ina yabwino, system yokoma imene ili mwa Yesu Khristu, imene tikupeza zinthu zina. So tikamaona za chachikhumi, Mulungu anayikadi kuti lamulo likhalepo, anthu azikakamizika, wina afuna asafune apereke chani chachikhumi basi, ndipo anthu okhulupirika amaperekadi chani chachikhumi, angakhale osakhulupirikawo amafunika apereke chani chachikhumi. Verse 11 pamene pali mfundo pamene papa Malachi 3:11 ati yani, ndipo ndidzadzudzula zolusa chifukwa cha inu kuti zisakuonongereni zipatso za nthaka yanu, ngakhale mpesa wanu sudzayoyoka zipatso zake zosacha munda, ati Yehova amakamba. Now tiona pa verse 11 akukamba za zinthu zakumunda, mafuna ndisindike pamene akukamba za zinthu zakuti zakumunda, right? So tikamona chachikhumi ichi chikuperekedwa pa zinthu zakuti zakumunda. Funde meneyo tikufuna tigwirisise kwambiri, chachikhumi chikuperekedwa ku zinthu zakuti zakumunda. Ndiye anthuwa tikaona muchipangano chakale malonjezano ambiri anawuzana kuti no mukasunga malamulowa ndiye muzakhala mmenemo. Zinthu zambiri even tikaona malamulo khumi anawuza kuti no mupereke ulemu kwa makolo anu kuti masiku anu akhale atali. Tikaona malamulo ambiri akawasunga daliso mene umakhalapo umakhalanso wanyani wakuthupi, right? Nechimozimozi akakhala apereke chachikhumi amakhala ndi daliso wachani wazakumunda, right? Mafuna kwambiri tikhale limodzi mene. Now 1 Timoteyo 1:8 ndi imene tatisegulire kwambiri kuti timvesese nkhani ya malamulo, kuti malamulo amaperekedwa chifukwa yani. 1 Timoteyo chapter 1:8 akuti yani, koma mudziwa kuti lamulo ndi labwino ngati munthu achita nalo monga mwa lamulo. Lamulo ndi labwino, pepe futo ndi lamulo. 9 akuti yani, podziwa ichi kuti lamulo siliyiki chifukwa podziwa ichi kuti lamulo siliyikika kwa munthu wolungama. So lamulo sima ikiwa chifukwa ya munthu wolungama momwe chifukwa yani, koma kwa osaweruzika ndi osamvera lamulo, osapembedza ndi ochimwa, osalemekeza ndi anyozo, akupha atate ndi akupha amayi, akupha anzawo. 10 achigololo, akuchita zoyipa ndi amuna, akuba anthu, amabodza, olombera zonama, ndipo ngati kuli kena kotsutsana nacho chiphunzitso cholamitsa. So lamulo limayikidwa kwa anthu amene ali osalungama, anthu osamvera. Tikaona ana a Israeli atangowapasa malamulo khumi, kena wanamba kuti aniwo anayamba nthawi imeyo kupembedza yani mafano. Mwanjira ina lamulo lija anayikadi chifukwa ya ndani chaiwo. Tiona kuti no china chonse chimene malamulo amaletsa ana Israeli amachita. So Mulungu anaziwira anthuwa ndi anthu osakhulupirika apase malamulo kuti anthu aja azindikire kuti nomwe okha ndi anthu osakhulupirika atembeneke nditembeneka kwa ndani kwa Mulungu. So lamulo limayikidwa chifukwa munthu ndi osatembenuka mtima. Kwa munthu oti ndi Mkhristu ukufunika umuze kuti usachite chigololo. Ngati ufuna umuze choncho ufunika umudabe munthuyo ngati ali ndani ali Mkhristu. Pano ngati munthu uli ndi moyo wa Yesu, moyo wolungama, ndiyo tino iweyo ngakhale mumtima mwako suzichita chani, suzikhumba azimayi kapena azimuna aini ayi. Ndiyo tino moyo wa Yesu Khristu ukupanga chako chinthu chimene chimayambisa zonsezo, mene munthu osalemenuka akufunika lamulo. So
ndi chifukwa chani mulungu anayika lamulo la chachikhumi. Leviticus 27:30 akuti limodzi mwa magawo khumi la zonse mdziko, la mbewu zake za mdziko, la zipatso za mtengo ndilo la Yehova, likhale lopatulika la Yehova. So mulungu akunena kuti pa zinthu zakumunda 1 out of 10 ndi za Yehova. Ndi Yehova ati nzopatulika ku ntchito yanji. Deuteronomy 14:22 akuti muzipereke ndithu limodzi la magawo khumi la zipatso zonse za mbewu zanu zofuma kumunda chaka ndi chaka. So chaka ndi chaka, takuona menepe, chaka ndi chaka anthu amafunika apereke yani chachikhumi. Akakolola akapereke chachikhumi kwa ndani? Kwa Yehova. So mwanjira ina Yehova ati zinthu zopatulika kwa iye. Mwanjira ina ndi Yehova yekha amene angalangize ifeyo kuti chachikhumi chikuyenda bwanji. So apa tikuona kuchipangano chakale, akhristu ambiri agwiritsa ntchito Malaki 3:19 kuwauza mamembala awo kunena kuti ndikamba za mipingo koza akhristu no ngati sapereke chachikhumi anthu ndotemberera basi. Sinanga vesi imatena nditi tifuna tondoda kuti no kodi Yehova akamati chachikhumi chopatulika, Yehova amagwiritsa ntchito chopatulika motani? Now ndimasindika mfundo nandi chachikhumi ndi zinthu zakumunda, and mavesi osera werenga so far akukamba kuti chachikhumi nzakumunda. Now anthu amati ayi panopa chachikhumi ndi ndalama, chifukwa tinamagwiritsa ntchito ndalama. Kodi munthu aya Baibulo ndalama zinaliko kunalibe? Ndiye timafuna tingobwerera mbuyo kwambiri ana Israeli asanatuluke ku Egypt. Tikapita nthawi ya Joseph ndi azibale ake muone zinachitika pachana akagula munda, anakagula chakudya nomabwerera. Ndiye timafuna tiwerenge Genesis 44:8. Taonani ndalama zija tinazipeza kukama kwa matu athu, tinazibwezanso kwa inu kutuluka mdziko la Kenani. Nanga bwanji tingabe nyumba ya mboyanga kapena siliva kapena golide? So tikuona tino kuyamba nthawi ya Yosefe ndalama zinaliko, golide ndi siliva ana Israeli anali nawo kale. Timozeni kuyamba nthawi ya chinandani Yosefe. So apa ndi Yosefe anapanga plan yona kuno abweze azibale ake golide ndi siliva ndi zinazo teno. Nkhani mukuthaka werenga mwana nkhani imene mfana sindika ndoda kuno makobiri analipo ndikale. Koma mulungu pa chachikhumi amafuna chachikhumi chizipedwa pachani pazakumunda. Ndikhulupirira tinozenepe ngati tikufuna tisimikize ndi kukakamiza chachikhumi lero, leti tibwererenso kuchipangano chakale ndikuzazindikira kuti chachikhumi chimapedera pa zinthu zachani zakumunda. Ngakhale ndalama zachani zinalipo tilimozenepe. Tendipitizeni kodi chachikhumi Yehova chinayi chopatulika amachigwiritsa ntchito motani? Deuteronomy 10:9 anati chifukwa chake Alevi alibe gawo kapena cholowa pamodzi ndi abale ake. Yehova mwini wake ndiye cholowa chake, monga Yehova mulungu wake ananena naye. Ndiye tikaona bwinobwino ana a Israeli chifukwa cha kukhulupirika kwawo kumapeto ake analonjeza nawo kuno alowa mu Kenani, ndipo aliyense anapesedwa malo. Koma Levi analandira chinthu chachikulu koposa. Ati Levi cholowa chake ndi nani? Yehova. Tikuona pamenepe iyo ndi phunziro lina lapadera, cholowa cha munthu kukhala Yehova. So ana a Levi anali ndi cholowa chachikulu chamuyaya, ati cholowa chawo ndi Yehova, analibe malo. Nyemere iti ministry nalawo no. Ndipo taonani ndawayika ana a Levi limodzi la magawo khumi mwa zonse mu Israeli, likhale cholowa chawo mphoto ya pa ntchito yawo ali nkuyichita ntchito ya chihema chokomanako. So ana a Israeli pa nali mafuko 13, fuko lachi 13 naye Alevi, koma mafuko 12 ndi okhala amene anapasa malo. Koma ana a Levi ndi amene anaponyedwa mafuko 12 wakuti no azatumikira. Komanso ana a Levi ndi amene amatumikira sombe kutiko ku Kachisi chihema chokomanako, kenako malo amene anasankha Yehova amene amatchedwa Yerusalemu. So ana a Levi ndi amene amatumikira, ndipo chifukwa choti yo ndi otumikira muziwa mulungu anapanga chani? Analamula kunena kuti mulungu amachita zatu anthu ambiri, anthu oluma mtima, anthu ali mtima, anthu ovuta, ndi analamula kuti aliyense azipereka chachikhumi. So aliyense akalimalima
1 out of 10 zimapita kwa ndani? Kwa Alevi. Kuti chani? Alevi focus yawo 100% ikhale kuti kutumikira ana Israeli. Ikhale kutumikira ana Israeli kuti no ayende monga munjira ya Yehova. Ana Israeli amene wawa amafunika azipereka chachikhumi. Cheso chachikhumi ntchito yoyamba imakagwira kudyesa ndani? Alevi. Tapona amenepe? Okay? Tipitizeni. So tikaona muno bwino. Tikaona muno bwino. Ni ntaya Nehemia anafotokozaso zinthu zimenezo. Nawo tuno. Nehemia 10 verse 13 anatuno. Ndikuti tidzabwera nazo za mtanda wa mkate wathu woyamba. Ndi nsembe zathu zokwera. Ndi zipatso za mtengo uliwonse, vinyo ndi mafuta kwa ansembe. Kuzipinda za nyumba ya Mulungu wathu. Ndi limodzi la magawo khumi la phaka yathu kwa Alevi. Pakuti Alevi amene amalandira limodzi la magawo khumi m'midzi yonse yolima ife. Ndete kaona muno bwino. So tikutaona no nthawi ya Nehemia ni nthawi imene kachisi mafunika amangidweso. Koma chachikhumi mu nthawi ya Nehemia chimene akufotokoza apa cha Alevi, mukuonapo ndalama ngati apa? Chimene chikuchitika apa ndiyoti zakudya zikufunika zipite kwa ndani? Kwa Alevi. So mbali yayikulu chachikhumi chimapita kukathandizira chakudya cha ndani? Cha Alevi. Chachikhumi chinali pa zakupunda. Okay, tendipitizeni. Jeremiah 14 verse 23 amafotokoza so kwambiri kumangu sesereka ndeti apitiza kusesereka naye amafotokoza zambiri za chachikhumi. Ndipo muzidye. Okay, Jeremiah 14 verse 23 adati no. Ndipo muzidye pamaso pa Yehova Mulungu wanu malo amene asankha muye kukhalisamo dzina lake, limodzi la magawo khumi la tirigu wanu, la vinyo wanu, la mafuta anu, ndi oyamba kubada ang'ombe zanu ndi ankhosa ndi mbuzi zanu, ndi muphunzire kuopa Yehova Mulungu wanu masiku onse. So panali malo amene Yehova adakasankha. Tikaona Deuteronomy 16:16 tiona nawo panali malo amene Yehova anafotokoza kuti azasankha. Koma tikaona muno bwino malo amene Yehova anazasankha kuti no ayikepo dzina lake ndi ku Yerusalemu. So amauza anena kuti ikapita nthawi ana Israeli chachikhumi icho panali nthawi yoyikika kuti no chachikhumi akakolola tirigu, vinyo ndeteno mphetsa, zipatso za mphetsa, akakolola ziweto mwanjirana ndeteno mukhola muzikamatuluka chachiteni chinayiso idusa pandondo ndeni chachikhumi imenechi. Ziweto zawo zija mbuzi iso chimodzimodzi amatena zikamala mukhola muja ndeta ziwerenga kazituluka ndeti chachiteni nayense ndeti achipatula. Ndeteno amafunika atenge zonsezi ndikupita kumaloko ndeti akupita ku Yerusalemu ndeti akazidye anthu. Lero munaona chachikhumi chikuyenda chonje. Munamba mwavapo kuti ni chachikhumi mu nthawi yoyikika chikuyenera kutani? Kudyedwa ndi eni akewo. Munaonako pamene popo lero amene amaphwisa chachikhumi anayamba akuza nkhuni zimenezozo koma zili m'Baibulo. Uwoni mmene Mulungu akutani? Akunenera. Verse 25 no. Ndipo ikakutalikirani njira kotero kuti simukhoza kulinyamula popeza malo amene Yehova Mulungu wanu adzasankha kuyikapo dzina lake akutalikirani. Atakudalisirani Yehova Mulungu wanu. So akuti no malo amene Yehova asankha ndi akutali, right? So ifati no ndikutali Mulungu anaperekanso njira ina. Anawuza pa verse 25 ati pamenepo mulisinthe ndalama. So mwanjira ina mu nthawi imeneyi ndalama zinalipo. Ndakuwuza nati no ng'ombe, mbuzi, zokolola zakumunda, mphetsa, za vinyo, tirigu, zimenezo azisinthe zikhale chani? Ndalama. Mwanjira ina tikaona malamulo onse okhudza chachikhumi, so ndalama inalipo ili kale nthawi imeneyi. Aone friends ndike ndalama inalipo kale. Koma chachikhumi chimabwera kuchoka pa chani? Pa zakumunda. So akuti malo ndikutali, tatengani zinthu zotete amafunika azigulise zisanduke chani? Ndalama. Ndi ndalama amatani nazo ndikumanga ndalama ikhale mdzanja mwanu ndikupita kumalo amene Yehova Mulungu wanu adzasankha. So amafunika bapitebe kumene. Verse 26 no. Ndipo mugule ndi ndalamazo chilichonse moyo wanu ukhumba.
ng'ombe kapena nkhosa kapena vinyo ndetino zipatso za mphesa mukafinya zimatosa vinyo kapena chakumwa cholimba kapena chilichonse moyano ukufunsani ndi mudye pomwepo pamaso pa Yehova Mulungu wanu ndi kukondwerera inu ndi pa banja panu. Zimenezo lero anthu amaziphunzitsa kunena kuti why Mulungu akunena zimezi chifukwa kuti chachikhumi chinali choyera chopatulika kwandani kwa Yehova ndi Yehova yekha amene adakatha kulamula kuti anthu achigwiritse motere. So akuti nthawi ina imafika kuti anthu amatenga chachikhumi imechichi ndi kupita malo amene Yehova anasankha akachitire kuti kumenekoko koma njira ikakhale yatalika kuti musangathe kunyamula matumba a 50 kg watalika kuno ndi kulilonga alibenso ngamira ndi angogulisa akagule zinthu zokuti kulilongwe malo amene Yehova anasankha ndezikateno adye basi atadyeyo ndi chani ndi pabanja pawo chachikhumi chimenechi. Koma lero zimene zimalalikidwa zimaphunzitsidwa tendipilizeni Deuteronomy 4:20 atuno pakutha pake pa zaka zitatu muzitulusa magawo onse a magawo 10 a zipatso za chaka icho ndi kuwalindisa mudzi mwanu. So zaka zitatu zikadusa amafunika atenge zipatso zimene zabereka makamaka tikaona ku Israel amakonda kwambiri zipatso za mphesa. So zaka zitatu zadusa zipatso zonse zimene zilipo ati ndikuwalindisa mudzi mwanu. Verse 29 tuno ndipo abwera mlevi popeza alibe gawo kapena cholowa pamodzi ndi inu ndi mlendo ndi ana amasiye ndi mkazi wamasiye okhala mudzi mwanu nadye nakhute ndi kuti Yehova Mulungu wanu akudaliseni mu ntchito zonse za dzanja lanu muzazichite. Mukuona menepe? So chaka chachitatu chinayi chonse amafunika natino anthu amene wawa pakutha pake pa zaka zandoyerengaso mudzituluse magawo onse a magawo 10 a zipatso zanu za chaka icho ndi kuwalandisa mudzi mwanu. So pakatha zaka zitatu zonse zipatso zimene zabereka zipatso zinayi zonse, right? Anthu amenewa amafunika ziperekenso kwa Alevi. Koma mukuonanso anthu ena amene amafunika adye nawo za chachikhumi za pa chaka chachitatu za zipatso zonse ana amasiye amafunika adye. Ena ndani mkazi wamasiye amafunika asadye nawo chachikhumi atadye mpaka akhute. Ndi Alevi omwe amafunika adye mpaka akhute. Koma lero ukanena kuti chachikhumi chichi ndikapereke lero panopa zinangobwera zilizono chachikhumi ni ndalama basi. Koki chabwino ngakhale Bible verse yake palibe zimene zonso. Chachikhumi chimakhala nthawi zonse zakubunda. Tikaona mavesi onse osatuti nthawi ya Bible ndalama kunalibe, ndalama zinalipo koma malo akatalika kuti kuona akadye chachikhumi paja nthawi inayi imafika tono atenge chachikhumi akadye malo amene Mulungu asankhe. Nthawi inayi imafika nthawi imeneyo, right? Ngakhale ndikutali amafunika asindise chachikhumi ikhale ndalama, right? Akafika mekoko amafunika atenge ndalamazo azisanduse chachikhumi akagule chinayise chimene moyo wawo ungasankhe. Koma chinthu chimakhala tono adakatha chiperekanso ngati chachikhumi ndi adye, right? Ngakhale zili choncho apapa ndikuthaona tono angakhale lero ngakhale verse yake tono chachikhumi ni ndalama chani. Munaona kuti chachikhumi chigwisa ntchito kuthandiza amasiye ngati anthu amateno Mulungu adalise. Chachikhumi chikuthandiza azimayi amasiye ngati alipo anthu akhristu amene amapanga zimene Mulungu adalise. Koma tonaona kuti ngati munthu akulimbikisa chachikhumi verse iso azigwisanso ntchito amasiye azimayi oteno azimuna anamwalira ana amasiye kuti tikuwathandiza. Kodi mipingo ikuthandiza kuzera mwa chachikhumi? Akhristu tutanipo, right? So ngati tingagwise Malachi 3:19 ndizoti chachikhumi chimagwira ntchito iyiso. So tikuthaona kuti angakhala anthu amalimbikisa chachikhumi sakuchigwirisa ntchito monga Mulungu analamulira. So ana amasiye komanso azimayi oteno alizba azimunawo, right? Amafunikanso nawonso pa chaka chachitatu chinayese adye nawonso chachikhumi pa zipatso zonse Mulungu anadalisa ndipo ali Mulungu amadalisa. So tiye tingopitizani kuona
kodi Yesu anakambapo chani za chachikhumi? Anakamba mu fanizo ndithu Luka 18:10 atuno anthu awiri anakwera kunka kukachisi kukapemphera, wina mfarisi wina ndi nzake wamsonkho. Luka 18:11 Farisiyo anayimirira anapempha izi mwa yekha: Mulungu, ndikukuyamikani kuti sindili monga anthu onse ena, opambapamba, osalungama, achigololo, kapenanso monga wamsonkho uyo. 12 Ndisala chakudya kawiri sabata limodzi, ndipereka limodzi la magawo khumi la zonse ndili nazo. So Yesu amangofotokoza anthu awawa amene anabwera ngati afarisi. So afarisi anali anthu amene anangogwirisisa chilamulo koma osagwirisisa mzimu wa chilamulo kuti awapanga zinthu zachifukwa chani, chifukwa amakhulupirira nano pa zimene apanga iwo ndi takhala olungama. Ndiye chimodzi mwa icho inayi ngati chani chachikhumi. Andi zimadabwisa angakhale ndikumbwira mkulina akulalika kuti no ngati simupereka chachikhumi inu simungapulumuka inu, right? Ndi chimodzi mwenzi wako pangira mfarisi kuno yakuzitenga kuti ali olungama pamaso pa Mulungu chifukwa atapereka ya chachikhumi, chifukwa akusala kawiri pa wiki, right? So akutenga ntchito zake umazitenga kuti no ndi zimene zikumulungamisa pamaso pa ndani pa Mulungu. Yet tikaona system yonseyi Mulungu chimene akupanga tangokhudza mbali ya chachikhumi, koma umene tikaona bwinobwino panali malamulo ena amene Mulungu anayikaona kuno pokolola munthu asa chonse ndi chimanga ya mbalimbali cholinga kuti nenjani anthu amene anayi osauka zitha kutani kupeza chakudya. Mukuona menepe kodi iweyo ngati Mkhristu ukufunika mpaka uchite kulamulidwa kunena kuti no iya pokolola mbalimbali usiye kuti anthu osauka abwere azatani? Ine ndimaona kukhala mamidzi nthawi zambiri anthu akakolola pamabwera anthu ena amati kusose ndikupisa ntchitochi chabwino, amabwera munda muja ndokamba kufunkhiza, amba kutenga mwina chimanga chimene anthu ena sanathe kuchipeza, ambafunkhiza ndeti ngati munthu akolola nyemba akantedza abwera mmene muja uzafunkhiza ndeti apeza kutedza pamwe apeza kachimanga basi ndeti gawo lawo chaka chimene ndititi limenelo. Baba namenepe so Mulungu amazati kumula anthu osauka umumu, komano anthu amitima yawo ndiyoyipa sanganthandiza munthu osauka yeya. Ndipo chifukwa chimenecho analamula kuti no ngati mukolola musakolole mbalimbali si osarapo pokha, anazati anthu andi oyipa analamula akuluakulu chachikhumi muzipereka kwa ndani kwa Alevi, musamango dya china ichonse yayi musunge gawo lina. So Mulungu amachita ndi anthu onawo ambiri mwa iwo sanali otani kutembera. Anti tikaona mwini angakhale nthawi ya Nehemiya ndi Ezra, mukawerenga buku la Nehemiya ndi Ezra zinachitikadi choncho, zinachitika zada no anthu ambiri anasiya kupereka yani zachachikhumi chifukwa yani chifukwa kuti no kunali mkulina ake amadya ndalama, maana amadya china amasokoneza iye chonse, right? So angakhala Alevi ochifukwa no samapasida chachikhumi basi anasiya ntchito yakukachisi ndikamba kamakathamanga zawo kumunda. Ndipo ana zimene zizi asukulana ta ino anapita anakanchosa amene amasokoneza chumayo, kena kuna anthu anakhala ndithu ndicho kumbutima cholondola rapa patikaperekadi tikuperekadi kwa anthu amene akutani akugwira ntchito. So mangoforokoza zina komano tikaona fanizo Yesu anapeza kwankhwala Luka 18:13 nautino koma msonkhoyo ali kuyima patali sanafune kungakhale kukweza maso kumwamba, komatu anazikuguda pachifuwa pake nanena, Mulungu mundichitire chifundo ine wochimwa, ndinena ndi inu. Anatsikira ndiye Yesu anatino 14 ndinena ndi inu, anatsikira ku nyumba wake woyeresedwa olungama uyuyutu osati ujayo ayi, pakuti yense wokudzikuza yekha azachepesedwa koma odzichepesa yekha adzakulisidwa. So Yesu Khristu kuyankhula fanizoli akufotokoza nati amene akubwera kwa Mulungu ndi mtima wodzichepesa akhala olandidwa, right? So tikaona mwene wino Yesu anafotokozanso chinthu china pa Farisi.
Mateyu 23:23 tsoka inu alembi ndi afarisi onyenga, chifukwa mupereka limodzi la magawo khumi lati mbewu tonunkhira ndi tsabola ndi lachitowe, nimusiya zolembera zachilamulo ndizo kuweruza kolungama ndi kuchitira chifundo ndi chikhulupiriro, koma zijazo munayenera kuzichita osasiya izi zomwe. So tikaona mwino alembi ndi afarisi anali patsogolo kutenga chachikhumi pa zonse zakumunda, paja tikuti chachikhumi chinayi pachani pazakumunda. So pazonse angakhale tsabola ndeto aonesawa nato aziwerenga titsabola amene timakhala titsabola amwene atiwerenge zote akwana 10 ichiti nawo akuchosapo choncho ati ichiti kukwana ndendende osati zizatono ukutenga chachikhumi ndi ukutenga gaba wako ukutenga chi5 lita pakati patimati gaba 5 lita ndi ukuvika amene muja ukuwerenga zitini 10 yachiteni kuchosa iya ndete katili tsabola asatenga kapu ndikupangira ayamba kuwerenga 1 2 3 4 anali aserious. Komano pa nkhani yenini pa mtima alamulo, nkhani za chilungamo, nkhani za chifundo samafuna otani samapangera Yesu akwazara anthu otani onyenga, right? So ndimafuna kuti timvesese chinthu china chimene chilipo apo. Tinamba ndi nkhani ya Abrahamu ndi Melkizedeki, ndiye ndimafuna tiwerenge mavesi ena. Chachikhumi chinalamulidwa m'pangano chakale kuti chizipita kwa ndani? Kwa Alevi. Mafuna amene popo ndiye tione wenu pa Hebrew chapter 7:5. Ndipo iwotu mwana Alevi akulandira ntchito yakupereka nsembe ali nalo lamulo lakuti atenge limodzi la magawo khumi kwa anthu monga mwa chilamulo, ndiko kwa abale awo angakhale adatuluka mchuno cha Abrahamu. 12 pakuti osandulika unsembe kufunikanso kuti lamulo lisandulike. Now tikaona muno mwina papa chuchitika nchani? Panali unsembe wa Levi. Alevi anachokera mchuno mwandani mwa Abrahamu. Tikaona muno mwina Abrahamu anabwera Isaka, Isaka anabwera ndani? Yakobo. Yakobo pobada mitundu mafuko, mafuko amene anabwera mozi mafuko anayi ndani? Levi, right? So tikaona fuko la Levi ndi kumene kuchokeranso ndani? Aaron. Ndi kuchokera mwa Aaron ndi kumene kubwera anthu amene amakhala wamkulu wa nsembe. Koma fuko lonse la Levi ndi limene matumikiranso kuti ukachisi, right? So tikaona muno bwino pamene papa akunena kuti unsembe wa Aaron, right? Ndi pamodzi ndi Alevi. Aaron anali fuko la Levi. Anthu amene wawa Aleviwa ndi amene amayenera kutenga chachikhumi, right? Ndeti kiona nkhani ino bwino akutiza ife natino Yesu akukhala wansembe koma sakutengera fuko la ndani? La Levi, right? Unsembe umayenera ukukhale ku fuko la Levi komanso ukhale nakuti ukuchokera mu line ya Aaron, right? Koma Alevi osamatumika wakachisi mwati ukhale wansembe weniweni wamkulu wansembe mafunga wakhala uchokera kuti kwa Aaron. Ndiye tikaona bwino mwino apa tikuona nkhani yayikulu inena kuti akuti Yesu ndi wansembe koma Yesu ndi wa fuko la Yuda. Ndi akuti zafanano ngati zili chonje, ngati Yesu dali wansembe akutumikira pamaso pa Mulungu, lamulo lifuna lirani? Lisinthe. Tinozenepa ndiye lamulo limene mpangisa Yesu akhale wansembe sikhaso lamulo limene linaperekedwa lija kudzera mwa Mose. Lamulo lifuna lirani? Lisinthe. Mwachinena angakhale ngati tikamakamba za chachikhumi zimapita kwa ana a Levi. So lerana amati ayi amene akutumikira panopa nditi ndi Alevi athu alero. Tamaneka ngati Alevi athu alero ndiye tikukana kutumika kwa nsembe wa Yesu Khristu. Fatino lamulo litasintha, wansembe amene anawapo ndi ndani? Ndi Yesu. Mwanjitena za ulevi zonse zinathira pati? Zinathira pomwe. Amene analamula mwake ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Kuzera tiona bwino to unsembe kunachokera kuti ndikhobe ati mozenera yandipilizeni. Tiyambireso nkhani bwino tione bwino ndi tiyisati bwino. Ahebere 7:1 akuti pakuti Melkizedeki uyu mfumu ya Salemu wansembe wa Mulungu wamkulukulu amene anakumana ndi Abrahamu pobwera iye adawapha mafumu aja namdalisa. Tikaona bwino Bible wansembe ena aliyense
amakhala osiyana ndi mtsogoleri wa Israeli. Tikaona David anali mfumu ya Israeli, koma ansembe anali ndani? Anali munthu wina. Pa nthawi yake tinakumbukira kuti anali Samueli amene anazoza iye. Sauli ali mfumu, Samueli anali chani? President. Tikaona bwinobwino anali ngati mfumu Samueli anali wansembe, Sauli anali ngati mfumu, ngati president. So tikaona bwinobwino wansembe samakhala mfumu, wamfumu simakhala wansembe, zimakhala magawo elotani osiyana. Koma Melkizedeki anali mfumu ya ku Salemu, komanso anali wachani? Wansembe. Anali zinthu ziwiri pa nthawi imodzi zimene sizinali zoyenera kwa ana a Israeli. Fati iye analipo nthawi ya achina Abrahamu. Verse 31, amene Abrahamu anamugawira limodzi la magawo khumi la zonse, ndiye posandulika poyamba ali mfumu ya chilungamo, pamenenso mfumu ya Salemu ndiyo mfumu ya mtendere. So Melkizedeki anali mfumu imeneyi ya ku Salemu. Verse 32, wopanda atate, wopanda amake, wopanda mawerengero achibadwidwe chake, alibe chiyambi cha masiku ake kapena chitsirizo cha moyo wake, wofanizidwa ndi mwana wa Mulungu, iyeyo wakhala wansembe kosalekeza. Okay, mene ayafotokozera nchitiwa ndingowerenganso mchizungu, ndiwerenga mu New Living Translation kuti verse 3 iveke. Okay, ndikawerenga mu New Living Translation akuyamba tuno, there is no record of his father or mother or any of his ancestors, no beginning or end of his life. He remains a priest forever, resembling the Son of God. Okay, chimene chikuyambira apa mu chizungu ndikayimasulira nchichewa, atuno palibepo mbiri ya atate wake, angakhale amayi ake, kapena iwo amene anakhalapo iye asanabwere, kapena mbiri ya chiyambi chake, kapena mathero a moyo wake. Iye akhala wansembe nthawi zonse kufanana ndi mwana wa Mulungu. So tikaona bwinobwino chimene chikuyambira machendano mbiri ya atate wake. Tikaona nthawi ya Aaron mbiri yake inalipo, makolo ake mbiri yake inalipo, ndipo anthu onse amene amafunika akhale ansembe, ansembe otumikira kuti ukhale mkulu wa ansembe mafunika ukhale nawo tuno uchokera mu mchuno mwa ndani? Mwa Aaron. Owana amenepe. So pamakhala ndithu mbiri yawo inaliyese mu Israeli inalipo kuti ukhale wansembe otumikira, umafunika ukhale iwo unachokera mu mchuno mwa ndani? Mwa Aaron. Kuti ukhale wamkulu wansembe umafunika ukhale uchokera mu mchuno mwa Aaron. Kuti ukhale otumikira ngati Mlevi umafunika ukhale no mbiri yako ilipo nakuti no Levi ndiye ndani? Kholo lako. Tikuona amene kusiyana kwake. Pamene uyuyu amene ali Melkizedeki mbiri imeneyo panalibepo, mbiri ya makolo ake, bambo ake panalibepo, ndikhulupirira tinozenepe. So chimene palibepo ndi mbiri, right? Koma ife angakhale kuti anabadwa liti, anamwalira liti, mbiri imeneyo inangofufutika palibepo. Chimene Bible imafuna ifotokoze ndi chiti imenecho. Chifukwa cha verse 3 pomwe bwa ziphunzitso zambiri mbiri zobalika. So tikamati Melkizedeki anali wansembe, chimene tingagwire ndi chiti. Tikamati Melkizedeki anali wansembe, tifuna ti verse 6. Ahebere 5 verse 1 akunena kuti no, pakuti mkulu wa ansembe aliyense wotengedwa mwa anthu ayimikika chifukwa cha anthu mzinthu za kwa Mulungu, kuti apereke mitulo ndiponso nsembe chifukwa cha machimo. So tikaona bwinobwino mkulu wa ansembe aliyense, tikamba aliyense tikamba chani? Aliyense wotengedwa mwa anthu ameke chifukwa cha ndani? Cha anthu. Mwanjitena sizimatheka kuti ukhale wa ansembe iwe usali munthu. So tikamakamba za Yesu Khristu kuti akhale wa ansembe anafunika achoke kumwamba abade monga ngati munthu, right? Akhale ndithu moyo wachiyero, atamwalira anaukitsidwa kwa akufa ndikukwera kumwamba, kenako anakhala wachani? Wansembe. Tikuona amenepe. So unsembe wa Yesu Khristu ukuyamba after atauka pa dziko lapansi. Tikuona amene zokhalira. So Melkizedeki ngati anali wansembe ndiye anali munthu, chimene ukufuna tithandiza chimene. So Melkizedeki anali munthu amene anakhalapo mu nthawi yachina Abrahamu. Mbiri yake palibepo, kuti anabadwa liti, anamwalira liti, palibepo mbiri yonseyi. Mbiri ya chiyambi cha moyo wake, cha mathero ame ake palibepo. Anakhala wansembe nthawi zonse. Komanso sanachokerenso ku line yachina Aaron, koma na Mulungu anangolumbira kuti iwe ndi wansembe wanga. So Melkizedeki anakhala wachani? Wansembe. Chimene ndinafuna ndene chitiye ndi chimenechi. So akupitiriza Ahebere 7 verse 14. Koma tapenyani ukulu wake wa iyeyo amene Abrahamu kholo lalikulu anampasa limodzi la magawo khumi la zosankhika za kunkhondo. So Abrahamu atatenga zosankhika za kunkhondo anapereka
limodzi la magawo khumi kwa ndani? Kwa iyeyo. Verse 5 ndipo iwotu mwa ana a Levi akulandira ntchito ya kupereka nsembe ali nalo lamulo lakuti atenge limodzi la magawo khumi kwa anthu monga mwa chilamulo, ndiko kwa abale awo angakhale adatuluka mchuno cha Abrahamu. So tikuthaona kuti Abrahamu anapereka limodzi la magawo khumi kwa ndani? Kwa Melkizedeki atachokera ku nkhondo, right? Komanso tikuthaona kuti Levi, tikaona Abrahamu anabala Isaki, Isaki anabala Yakobo, Yakobo anabala mafuko aja a Israeli, yeti mmodzi mwa iwo anali Levi. Ndaona ana a Leviwa ndi amene akutenga yani? Chachikhumi. Angakhale zili choncho, Abrahamu kholo la Leviyo linapereka chachikhumi kwa ndani? Kwa Melkizedeki. Verse 6 koma iye amene mawerengedwe achibadwire chake sachokera mwa iwo anatenga limodzi la magawo khumi kwa Abrahamu nadalitsa iye ali nawo malonjezano. So tikuona kuti Melkizedeki mawerengedwe achibadwire chake sachokera mwa iwo. Mwanjirena Melkizedeki line yake makolo ake sachokera mwa Levi. Mwanjirena unsembe wa Melkizedeki ndi osiyana ndi unsembe wa Levi kapena kuti Aaron. Unsembe wawo ndi osiyana. Timene akuthandiza pene. Hebrew 7:7 ndipo popanda chitsutsano onse wamng'ono adalitsidwa ndi wamkulu. Mwanjirena tikamona bwino angakhale pozozedwa amene ali mtsogoleri ndiye khala amene angazoze anthu ena kuti akhalenso yani atsogoleri. So unsembe wa Melkizedeki ndi wakulu kuposa unsembe wachani? Wa Levi, umene Aaron anali mkulu wake wa nsembe. So chifukwa chani? Chifukwa kholo la Levi amene ali Abrahamu ndi amene adalitsa ni nani? Ndi Melkizedeki. So Melkizedeki unsembe wake ndi wakulu kuposa unsembe wachani? Wa Levi. Chifukwa yani Paulo akukamba zimenezi. 8 ndipo pano anthu ofewa alandira limodzi la magawo khumi, koma apo iye woti anachitira mboni kuti ali ndi moyo. 9 ndipo kuli ngati kunena mwa Abrahamu Leviso wakulandira limodzi la magawo khumi adapereka limodzi la magawo khumi. Mwanjira ina tikamanena ichi akuthandizana kuti ine ngati ndini malo ndagulisa, ndati sinagulise malo ine ndekha ya koma ndagulisira ngakhale ana anga ndi zidzukulu zawo malo amene si awonso ya ineyo kuchokapo sizoti anga ndalayi ndi cholowa chathu ayi. Pamene Abrahamu anapereka chachikhumi kwa Melkizedeki, ine ngati wapereke chachikhumi ana onse otuluka mwanani mwa iye. Mwanjirena akuthandiza angakhale Abrahamu popereka chachikhumi kwa Melkizedeki ndati Levi naye mwanjira inayenso anaperekanso nawo chani? Chachikhumi. Mwanjirena wamkulu ndi amenepo amene atapereka chachikhumi Abrahamu, Melkizedeki anayamba kutani? Kumdalitsa Abrahamu. Mwanjirena Melkizedeki ndi wamkulu kuposa unsembe ndani? Wa Levi. Tena kuti pakuti pajapo anali mchuno cha atate wake pamene Melkizedeki anakumana naye. 11 ndipo padakakhala ungwiro wa unsembe wa Chilevi, pakuti momwemo anthu analandira chilamulo, pakadatsala kusowa kotani kuti auke wansembe wina monga mwa dongosolo la Melkizedeki, kuyesedwa monga mwa dongosolo la Aaroni. So apo akamba kuyezana mwa unsembe awiriwa, unsembe wa Levi ndi unsembe chani? Mwa Melkizedeki. So kuzera mwa unsembe wa Levi chilamulo chinaperekedwa kuno unsembe ngati ufuna kukhala nsembe ukhale wa fuko la Levi, komanso Aaroni akhale ngati chani? Kholo lako. Kuona amenepe. So unsembe yendera fuko la Levi lokha basi. Koma akunena kuti ngakhale zili choncho pamasowekera chani? Fatino apazaonesera kuti unsembe wakulu ndi unsembe nani? Wa Melkizedeki. Koma chilamulo chinabwera nthawi ya Mose kuti iyayi unsembe wasuzikhala kwa ndani? Kwa fuko la Levi. Verse 12 pakuti posandulika unsembe pafunikanso kuti lamulo lisandulike. So tikamaona Yesu Khristu tiona pompano kuti Yesu Khristu sakubada mu fuko la Levi ayi. Yesu Khristu akubada mu fuko la ndani? La Yuda. Ndiye pachifukwa Yesu Khristu akubada mu fuko la Yuda ndi Yesu Khristu akutchedwa wansembe. Atchedwa bwanji wansembe Yesu? Fatino ndiye kuti Yesu yafunika akhale wa fuko, afunika asati unsembe wina. Ndiye unsembe amene Yesu Khristu akulandira ndi unsembe wa ndani? Wa Melkizedeki uja. Ifo ndawo kulowosa unsembe wa ndani? Wa Levi. Mwanjirena
malamulo afunika atani asinthe. Mwanjira Yesu Khristu sakulosateranso lamulo la unsembe wa Levi yayi. Fati iye adabada mu fuko la ndani la Yuda. Pa fuko la Yuda palibe za unsembe zinakambidapo, palibe chimene chinakambidapo. Koma ngakhale zili choncho Yesu akutchedwa mwansembe chifukwa akusata fuko la chani la Melkizedeki. Tukamba kuti chani ati malamulo atani asintha. Mwanjira Yesu akukhala wansembe after fuko ngakhala ali fuko la Yuda, koma akukhalabe wansembe mosatizana ndi unsembe wa Melkizedeki. Mwanjira malamulo akusinthiratu. Mwanjira malamulo okhuza unsembe wa Levi akuthera pati akuthera pompo. Malamulo onse okhuza unsembe wa Levi akuthera pompo. Mwanjira zonse zimene zimakhuza unsembe wa Levi pa dziko lapansi zathera pati pompo. Mwanjira angakhale chachikhumi chimene chimapekedwa kwa Alevi chimakakamizidwa, zonse zathera pati pompo. Mwanjira mbuzi zonse zimene zimaperekedwa kuti ziperekedwe kwa Levi kuti munthu wachimwa zikuthera pati pompo. Ng'ombe zonse zimaperekedwa kuti munthu wachimwa opereka zathera pati pompo. So angakhale malamulo onse okhuza unsembe wa Levi ndiye akufunika athere pati pompo. One of the laws inali yokhuza unsembe wa Alevi nayi bereka yani chachikhumi. Zonse ndiye kuti zikuonekera kuti sizikufunika siziperekedwa kwa ndani kwa Alevi aja. Chifukwa maana tikuonderano unsembe wa ndani wa Melkizedeki. Andi tikaona bwino mwina Abraham ngakhale anapereka chachikhumi anapereka chifukwa cha kufuna kwake, anapereka chifukwa cha kukoma mtima wake. Andi tikaona bwino anapereka kamosi akuchoka ku nkhondo. Ndi fundo imene Bible kupanga record only that time ine yoke. So taona kuti chinazakhala lamulo mu nthawi ya ndani ya Mose kuti aliyense chaka china chonse azipereka. Komanso chaka chitatu china yonse chachikhumi zidwa ndi amasiye cha zipasumezo cha namasiye ana azimayi amene ali wopanda azimuna awo, right? Ma widows amuna oti anamwalira. So zimayenda ndi Alevi adyese nawo pachaka chayo. So tiona kuti angakhalenso munthu amafunika atenge chachikhumicho cha nthawi zoyikika akachidya kuti ku Yerusalemu imene Mulungu anasankha. Pano nkhani imene tikunena apa ndinena kuti malamulo onse okhuza unsembe wa Levi anasiya kugwira ntchito chifukwa kuti Yesu sakuchokera ku fuko limene akuchoka ku fuko lina. Aberesa ndio sedana kuti pakuti iye amene izi zineneka za iye akhala wa fuko lina wa ili palibe munthu watumikira mkuwala nsembe. So akukhala wa fuko lina. Verse 4 pakuti kwadziwikadi kuti ambuye wathu anatuluka mwa Yuda. Za fuko ili Mose sanalankhule kanthu ka ansembe. Ukuona amenepe 15. Ndipo kwadziwikadi koposa ndithu ngati auka wansembe wina monga mwa mafadide a Melkizedeki 16 amene wakhala si monga mwa lamulo la kwathupi koma monga mwa mphamvu ya moyo osawonongeka. So wansembe amene akuka Yesu Khristu akuka monga mwa lamulo la kwathupi kuti iweyo wabada kwa Aaroni ndiye uzakhala wansembe wamkulu. Ayi kapena iweyo wabada mu fuko la Levi ndiye uzitumikira kuchani ukayisa. Ayi sakutenga mlamulo la thupi ya chifukwa cha wabada ku fuko la Levi ndiye chinaye uzitenga gawo iyayi. Koma la mphamvu la moyo osawonongeka. Yesu Khristu ali moyo osatha, right? Sanabadenso ku fuko la Levi satire lamulo la thupi liyayi. Koma ufunika akhale mu ulamuliro wina, unsembe wina mwa Melkizedeki. Aberesa ndio setidatuno pakuti anchitira umboni iwe ndiwe wansembe nthawi yosatha monga madongosolo la Melkizedeki. Pakuti tu uli kutaya kwake kwa lamulo lidadza kalero chifukwa cha kufoka kwake ndi kusapindulisa kwake. So unsembe wa Aaroni akuti sunalopindulisa chifukwa chani na chithunzithunzi chabe. Verse 19 pakuti chilamulo sichinachitira kanthu pakuti chilamulo sichinachitira kanthu kakhale kopanda chilema.
ndipo kulinso kulowa nacho chiyembekezo choposa chimene tiyandikira nacho kwa Mulungu. So tikaona unsembe wa Aaroni unali chithunzithunzi chabe, unsembe wa Levi unali chithunzithunzi chabe, kuti kuzabweradi wina amene azatha kupereka moyo. Tikaona unsembe wa Levi amapha nkhosa, akapha nkhosa ijathera pali pomwe, kena anenga mwazi akawaza. Tikaona Yesu Khristu yeye ndiye mwana wa nkhosa amene anapereka moyo wake, ndipo iye Yesu ngati wansembe moyo uja atipasa ndani? Atipasa ifeyo. So unsembe umenewu ndi umene tikuyandirana nawo kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndipo umenewu ndi umene kuti Joseph sakhe ndi chilema chinacho, sakhe ndi chimwe na ilonse. So unsembe uwu ndi waukulu kuposa unsembe wa ndani? Wa Levi uja, chimene atuza apa verse 20 akuti yani, ndipo monga momwe sikudachitika kupanda lumbiro. 21 pakuti iwotu anayesedwa ansembe kupanda lumbiro, koma iye ndi lumbiro mwa iye amene ananena kwa iye, walumbira Ambuye ndipo sadzalapa, iwe ndiwe wansembe nthawi yosatha. 22 momwemonso Yesu wakhala nkhoswe ya pangano losatha. So tikana mna mwino ansembe a Levi samayikidwa unsembe chifukwa cha lumbiro ayi, amayikidwa unsembe chifukwa cha lamulo lakuthupi, koma Melkizedeki anayikidwa unsembe chifukwa cha lumbiro. Chimodzimodzinso Yesu anayikidwa unsembe ndi lumbiro la ndani? La Mulungu basi, nankulumbisidwa. Chimodzimodzi lero tikamakamba za president amachita kusankhidwa, akasankhidwa amatani? Amalumbidwa. Kumene tikaona ku Eswatini kamene amati Swaziland umachita kubada kwa mfumu, ndeti King Mswati woyamba, King Mswati wachiwiri, King Mswati wachitatu. Iwe ngati uli wobada ndeti ulosatira lamulo lakuthupi. Koma ngati president ukusankhidwa ndi anthu, komano wansembe uyo akusankhidwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Melkizedeki akanasankhidwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Yesu akusankhidwanso ndi ndani? Ndi Mulungu. Akulumbira ni Mulungu, ndipo ansembe akukhazikitsidwa. So Yesuyu ali nkhoswe ya pangano la ndani? Loposa. So sitingatengenso za ulevi zija ndi kumazikesa apapa. Kwambiri ndimayang'anira nkhani yanjani? Chachikhumi. Chachikhumi imene chinalamulidwa ngati lamulo chimafunika chikadyese Alevi, chikadyedenso ndi ana amasiye ndi azimayi amene alibe widows, amene alibe azimuna awo anamwalira. Aheberi 7:23 akuti yani, ndipo iwo ndiwo ambiri anakhala ansembe popeza imfa idawalesa asakhalebe. So ambiri anakhala akulu ansembe koma amamwalira, imfa isimalola kuti apitirire. 24 ati yani, koma iye chifukwa kuti akhale iye nthawi yosatha ali nawo unsembe usasinthika. So unsembe wa Yesu sosinthikaso ya ndi iyeyo basi. 25 kuchokera komweko akhoza kupulumutsa konse iwo akuyanjira kwa iye, kwa Mulungu mwa iye, popeza ali nawo moyo wake chikhalire wapembedzera iwo. So Yesu Khristu atha kutipulumutsa ife tonse kudzera mu unsembe umenewo, unsembe umene Mulungu anamulumbirisa. So iye ndi wansembe nthawi zachani? Nthawi za nthawi. So Aheberi 7:26 pakuti mkulu wa ansembe wotere anatiyenera ife oyera mtima, wopanda choyipa, wosadetsedwa, wosiyana ndi ochimwa, wakukhala wopitirira miyamba. 27 amene alibe chifukwa cha kupereka nsembe tsiku ndi tsiku monga akulu ansembe, yoyambira chifukwa cha zoyipa za iwo eni, yinayi chifukwa cha zoyipa za anthu, pakuti ichi anachita kamodzi kwatha kudzipereka yekha. 28 pakuti chilamulo chimayika akulu ansembe athu okhala nacho chifundo, koma mawu alumbiro amene anafika chitapita chilamulo ayika mwana woyesedwa wopanda chilema ku nthawi zonse. So chitapita chilamulo nthawi zatuno pano pasitilinso pansi pa system ya chithunzithunzi, koma tili pansi pa ulamuliro wa mzimu. Mukuona amenepa kusiyana kwake. So apapa chifukwa teno tili pansi pa ulamuliro wa mzimu, wansembe amene akutumikira ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Kudzera mwa mwanayo inu ndine tikulandira moyo wolungama, kuti inu ndine tikatani? Tikapulumutsidwe. Nikonda temwerenga 2 Korinto chapter 3 verse 7, 8, 9 amene akuti no, koma ngati utumiki wa imfa wolembedwa ndi wolochedwa miyala. Tikaona mchimwene kale chokha chimene chinalochedwa miyala ndi chani?
ndi malamulo 10 basi. Koma ngati utumiki wa imfa wolembedwa ndi wolochedwa m'miyala unakhala mu ulemerero, kotero kuti ana a Israeli sanathe kuyang'anisisa pa nkhope yake ya Mose chifukwa cha ulemerero wa nkhope yake umene unali kucholechedwa. 8. Oposa kotani nanga utumiki wa mzimu udzakhala mu ulemerero. 9. Pakuti ngati utumiki wa chisuso unali wa ulemerero, makamaka utumiki wa chilungamo uchuluka mu ulemerero kwambiri. So tikamaona utumiki umenewu umene Yesu Khristu ali mwana, tikaonanso pa Galatia 4:6 atuno pa Galatia 4:4 akuti pokonedera pa nthawi Mulungu anatumiza mwana wake. Verse 6 atiyani, Mulungu atumiza mzimu wa mwana wake m'mitima yanu ndipo tifuwula Aba Atate. So mwanjirena Mulungu anatumiza mwana wake, koma pano mwana wake anauka, atamwalira anauka ndipita kumwamba ndipo anazozedwa ndi mzimu. Ndipo tandano Mulungu akutumiza mzimu wa ndani wa mwana wake uja kwa ife kuti tikakhale ndi moyo. So ife tipolandira Yesu Khristu tukhala ndi mzimu wake, tukhala ndi moyo wake. So tikuthaona tili pansi pa ulamuliro wa mzimu, right? So tikaona bwino mwino angakhala Roma chapter 3 verse 20, 21, 22, 23 makamba zina atuno panopa pali chiyero chopanda lamulo, zimene lamulo ndi aneneri zichitira chani? Zichitira umboni. Mwanjirena lamulo sili kuchosedwa komano lamulo zichitira chani? Sililinso pansi pake iyayi, silili pansi pa ulamuliro wa lamulo lija, koma tili pansi pa chani? Pa ulamuliro wa chani? Wa mzimu. Ndiye ntchito ya lamulo ndi chani? Ntchito ya lamulo ndi kuchitira umboni za ulamuliro wa chani? Wa mzimu. Zonse zimene zinayikira mu lamulo, tikamakamba za malamulo 10 amafuta za chiyero cha Mulungu, koma chiyero chitupeza mwandani mwa Yesu Khristu. Tikamaona malamulo a zinsembe amafuta za chani? Za chisomo cha Mulungu, za moyo umene tingalandire, za unsembe. Pano pati ndi chani? Tili ndi moyo umene uli mwana wa nkhosa, tili ndi wansembe amene akhala moyo nthawi zonse, Melkizedeki, unsembe wa Melkizedeki amene ali Yesu Khristu. Tikamakamba za malemba amafuna kaonesa ana Israeli ndi anzeru, koma ife tili ndi chani? Yesu Khristu amene ali nzeru ya Mulungu. 1 Korinto chapter 1 verse 20 mpaka 24. Tikamakamba za maweruzo, pano pati kuona tuno tamba kumuza Atate wake ngati Atate wathu, tikuona Mulungu ngati Atate wathu. Yesu Khristu anabwera kudzationetsera ife za Atate. So tikuona tunoti pasi pa ulamuliro, chiyero chimene chimakukambira mongati mophiphirisa pano pa tili nachodi. So tikuthaona tuno ulamuliro umene uli pano pa ndi ulamuliro wa mzimu. So angakhale Paulo anali wachilamulo kwambiri asanandire Yesu. Tioneni zimene anafotokoza Paulo a Filipi 3:5 tuno, wodulidwa tsiku lachisanu ndi chitatu wa m'bado wa Israeli wa fuko la Benjamini, Mheberi wa mwa Aheberi, monga mwa lamulo Mfarisi. So Paulo anali Mfarisi, right? 6. Monga mwa changu wolondola eklesia, monga mwa chilungamo cha mlamulo wokhala wosalakwa ine. So akamba tuno pokhudza lamulo enero Satana wosalakwa. 7. Komatu zonsezi zimene zinandipindulira zomwezo ndinaziyesa chitayiko chifukwa cha Khristu. Akuti no zonsezi ine ndimapanga koma ndinaziyesa chitayiko chifukwa ndani? Cha Yesu Khristu. Afilipi 3:8 komatu zenizo ndiyesa zonse zikhale chitayiko chifukwa cha mapandidwe a chizindikiritso cha Khristu Yesu Ambuye wanga. Chifukwa cha iyeyo ndinayikitsa zinthu zonse ndipo ndinaziyesa zapadzala kuti ndikazionjezere Khristu. 9. Ndikupezedwa mwa iye wosati wakukhala nacho chilungamo changa cha mlamulo, koma chimene chamwa chikhulupiriro cha Khristu, chilungamo chochokera kwa Mulungu ndi chikhulupiriro. 10. Kuti ndimzindikire iye ndi mphamvu ya kuuka kwake ndi chiyanjano cha zowawa zake pofanizidwa ndi imfa yake. So Paulo akuzindikira nawo kuno sizijani mapanga zija za ufarisi, sizija tenona amene Yesu anapereka fanizo ya Afarisi anati sizijani zachabe, koma amafuna apeze chilungamo, apeze moyo umene upereka ndi ndani?
ndi Yesu Khristu. So pamene system ya chilamulo imayendesa ana a Mulungu, pokwanidwira kwa nthawi Mulungu ati ayi malamulo atani asintha, pano tikuyendera lamulo lachani la mzimu, right? Yesu ndi amene ali ambuye wathu, iyeyo ndi amene akutiuza china chilichonse timene tingachite, right? Koma sakungotiuza, koma watipasa ife moyo wakewo ndiye moyo wathu. Mwanjinena zili ngati nkhumba ndi mphaka. Nkhumba uyilemulira kotani, iwe usalowe m'matope, iwe usalowe kuyipitisa ku primary, secondary, mpaka kuyipasa ma degree 4 college. Koma akungoti kuchoka ku graduation pali mvula, matope ali apo, igudumizika mchani matope. Koma mphaka madana ndi chani ndi matope. Mphaka ali ndi moyo wachibadwiro wodana ndi matope. Koma mphaka kunyowa amakwiya kwambiri, amangoyamba kuzinyambira mpaka aume. Mwanjinena kuti muyisinthe nkhumba ija, mufunika Mulungu ochosa chani moyo wa mphaka ndika mujani mu nkhumba. Ndoti zisizi ja malamulo saja mapasa nkhumba aja, ndoti nkhumba ija siyambaso kutani, siyambaso kususana nazo ya chifukwa ndi moyo wake, ndimene tikukamba apapa. Sizija zimene Mulungu analamulira ana Aisraeli anali ngati nkhumba. Inu ndine tili ngati nkhumba. Otiraphunzira mutani, tikakamiza mutani, tukanika kutani kufikirapo. Koma chimene chikufunika kwambiri ndi moyo wachani wa Yesu Khristu kuti ukhale mwa ife. Mwanjira ina chiyero chonse chimene chimafotokozedwa ndi malamulo ichi, chiyero chimenecho chikhala mwathu chifukwa ndi moyo mwa ndani wa Yesu Khristu. Tini moyo mwa Yesu Khristu. Ndipo ife chimenecho mayendedwe athu onse sazikhala osusanaso ndi malamulo ayi. Akhala mayendedwe ayi amene ali ndi moyo wolungama. Tini moyo wolungama. Mangofuna tiwerenge Agalatiya faja pozimene ndiwerenga Agalatiya chapter 5 verse 22. Tingawerenga nchicho yemakamba zotino zipaso za mzimwera ndi chikondi chimwemwe mtendere kuleza mtima. Verse 23 masapitiza natino chifatso ndaba natupomadazi palibe malamulo. Then mafuna koma ndiwerenge mchizungu, tingawerenga chizungu. Agalatiya 5 verse 23 amene atino Agalatiya 5 verse 22 and but when the Holy Spirit controls our lives, He will produce this kind of fruit in us: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Galatians 5 verse 23 it says, gentleness and self-control. Here there is no conflict with the law. Tikaona bwino mwino ningo masula chizungu, New Living Translation imene atuno pamene mzimu era asogoza moyo wanu, iye azapangisa chipaso imene chikhale moyo wanu: chimwemwe, chikondi, chimwemwe, tendere, ubwino, chikhulupiriro, chifatso, chileso. Apa palibe kukangana ndi lamulo. Mwapaona amenepe? Mwanjirena ine mukakhala ndi moyo wa Yesu Khristu, palibe kukangana naso ndi lamulo so yayi. Zibazikhaso kukhala naso ndi zimene Mulungu akufuna yayi. Ayi. So chimene tikukamba ndi imene chocho, chimene chimafunika kwambiri ndi kukhala ndi moyo otani wosinthira. Ana Israeli ambiri anaibe moyo yosinthira. So 2 Korinto 7 verse 6 tikamakamba zakupereka mu chipangano chatsopano, sinanga tachoka ku chilamulo chimene chimatilamulira, komano tabwerano ku chilamulo chini, chilamulo cha uzimu. Aroma 8 verse 1 to 3 makamba za chilamulo cha uzimu. Tikamakamba za chilamulo cha uzimu tikamba za Yesu amene akukhala chani moyo wathu. Tikuti ndi lamulo chifukwa chani? Tikamakamba za zinthu zimene zitikuziponya pasi, tatenga mwala kuponya mambo kwaso pasi. Munchizungu amati law of gravity, lamulo la gravity imene makoka zonse pasi. Amachita lamulo ifana magwira ntchito mbali imodzi nthawi zonse. Chinaiso kapenya mwamba chimagwa chani chimagwa pasi. By law of aerodynamics, chinthu chikakhala cha streamlined chimatha kuuluka, mbalame zimatha kuuluka, ndege panopa zimatha kuuluka. So tikamakamba za aerodynamics imagwira ntchito bwanji chimodzimodzi. So pali malamulo achilengedwe osiyanasiyana, ndiyeno paliso lamulo la mzimu. Mwanjinena moyo wa Yesu Khristu kumagwira ntchito mwanjira imodzi yokhayokha. Iwo mangopanga zipaso za chani za mzimu. Mukuona menepe? So kukhala ndi lamulo la mzimu ndi yapadera, chinthu choposa, chinthu cha bwino kwambiri.
So 27:6 kodi tikamakamba kupereka muchiponeso pano tikupereka motani chimene tikufuna ndifunse pamenepo. 27:6 atiyani koma nditi ichi kuti iye wakufesa mouma manjaso adzatuta, ndipo iye wakufesa molowa manja adzatutaso. So Paulo kufotokoza izizi akufotokoza. Now tisayilo Paulo anali Farisi, right? Paulo anali Farisi ndi Afarisi amalimbika pa chilamulo, komano Paulo atamvesesa za chisomo cha Mulungu anayamba kuzindikira kuti no ifeyo zonse zathu nzandani za Mulungu kale. Kodi chilipo china chimene ndingampase Mulungu kuti no ndisinthe maganizo ndidalisa? Paulo ameneyo what ndi chani? Ndaonara kwako tikapereka zambiri tikulaso yani zambiri, tikapereka muuma mmanja tikulaso yani omama. Verse 7 yense achita monga asimikiza mtima, simwachisoni kapena mokakamiza, pakuti Mulungu akonda kupereka mokondwerera. Mulungu amakonda iye amene akupereka motani mokondwerera. Uli ndi zambiri kupereka zambiri, uli ndi zochepa kupereka zotani zochepa. Kupereka monga mwachani, monga wasimikiza muchani mtima mwako. Ndikaona uthenga huu ndawuvesesa tamba vesi za chikondi za Mulungu kale ndimangomeka 10% basi, ingofika 10 basi sindipitiriza amenewo. Onoolomamba zindikata no zimene Mulungu andipanga ndikapereka 10% yoka. Ndima tikakamba za ministry, most of the things zambiri zimene timapanga tikamakamba even ingakhale bando ya YouTube, timapeza kuti tikugula almost katatu 32 GB kuigula katatu uloka 4 sometimes. Kuti tikutini ma travel expenses tikufunika tipite malo osiyana ma transport chani peza tono tutenga sasa chani santu mamata, right? And ikupitirira more than 10% yazinthu zimene ine ndimakhala ebo ndo kamba no in terms of pano about 10% ya salary. Peza nthawi naso kushotaso kumabe kusikakamiza koma mokondwerera upanga zimene zifato zindi ntchito yandani ya Mulungu. Koma nthawi zina upeza tasunga tofikira ndo matha ngozisiya nokupemphera Ambuye dalisani ntchito yanu, ande Mulungu amakwanirisa adi ndithu. Koma ati usapereke mwachani mwachisoni, osati tuno apereka magolo ku church aliyense apereke 10 pini mwezi uno, aliyense apereka 50 pini mwezi uno. Apwe ulibe 50 pini koma mpaka lowa ngongole chifatu ukapereka kuti kwa Mulungu. Ayi, Mulungu sapereka sasa, Mulungu sakondera nazo zimenezo. Andi za magolo tikazona muno bwino mukaona ku Exodo, mukaenenge Exodo, buku la Exodo, ana Israeli akutuluka mu Israeli popanga kachisi Mulungu anamusa Mose tauza anthu apereke monga aliyense akunyimva mu mtima. Timozenebe zopereka anthu anapereka amwene mpaka Mulungu amuza Mose auza anthu asiye kutani kupereka. Muzaifa yani tikaenenge Exodus yonse, mwanenge Exodus ngofasa kuwerenga mena amatuluka mu Egypt. Mulungu anauza anthu aja akuluakulu mupite kwa Aigupto mukapemphe zinthu akupasani. Ndeifanana no nthamene nayi muliri otono mwana woyamba wina alesa mu Aigupto anafa, anthu anali ndi mantha. Aigupto aja anaperekaso kwambiri alifati Mulungu anapereka mantha kwa iwo ndikupasanso chisomo ana Israeli anapereka zambiri. Ndipo nthawi imene Mulungu anazara auza anthu apereke monga akufuna mu mtima mwawo. Ara anapereka zambiri kufika otono zinthu zija zachita kuchuluka kotherata. Anthu anapereka golide, anapereka nsalu, zikopa za mbuzi, chani, brass, zimza bwe kupereka anthu. Mulungu ochita fika tauza ana Israeli zatani zachuluka. Muganiza anthu ajada anthu amapereka chifukwa chani anaona chikondi cha Mulungu. Amwene Mulungu kutulusa ku ukapolo amwene kuganiza ngapasi 10% yoke. But I mean this, and this was before arabasa sana base magolo ya sipade magolo ali sana pereka mukuona rino Mulungu atitusa ku ukapolo amwene 1
mungatidusa mu nyanja wenda mapazi maso anga sinazone izizi ndikuona so Farao ndi azikulu ake afera muti m'madzi momo asa palibenso wina yayi muchipululu muno tikukhala palibe atipangako chipongwe ndikapereke chani kwa Mulungu zonse ndi zake anthu anapereka ada Mose auza anthu zazazi anthu ndikufika kuti zatani asaza so apa kuti no monga asimikiza mtima wake tikaona Abraham Yakobo bebe amene analamula Abraham anakuona kuti amene Mulungu andidalisira nkhondo kani kupereka 1/10 pereka so tikamaona monga Mulungu wasimikiza mtima mwawo zimenezi ni mzimu amene amayika mu mtima pamatha kukhala mapulogalamu osiyanasiyana komano tikakhati ndife ophunzira Yesu imazindikira pulogalamu iyi kuti itheke ndipereke ichi Mulungu sakundipasa kuti ndipereke komano ukakhala wayamba kuziwa za chisomo cha Mulungu ndakayika ngati munthu ungamaumbe iya ndakayika kwambiri fatino chisomo cha Mulungu chi mtima wako umatentha kuti uthengawo anthu ena sakatani akaumve olo uchechi uja umatha kumonera pali nkulu ina akamabwera ku chechi uno zovala zake zimakhaza zakumezo sabata yake anali aphulika pala amene janitantengera zovala takangulira kazovala ontampasa chovala changa chinake nanenepa kapena naonda kwambiri ono chovala chisichu ndikwana ya manchabwinobwino ntampasa nkulucha umaona kuti yes so maso amene amakupasa ni ndani ndi Mulungu monga wasimikizika mchani mumtima mwako Mulungu sizoti akulanga kuti yatona lero wapereka apa sunapereke ba munthu ulibe basi sizoti ungazikakamizera kupereka maufulu ndicho chimene Mulungu akupereka m'chipangano Yesu pano monga ngati mene Abraham analili kuti amapereka mwachani maufulu yes monga mwakusimikizika mchani mtima Yesu anakambanso ichi Luka 6:38 kuti chani patsani ndipo mudzapasidwa kwa inu muyeso wabwino wosendereka wotchukumuka wosefukira anthu adzakupasani m'manja mwanu pakuti udzayesedwa kwa inu ndi muyeso omwewo muyesana wanzanu ningopereka chisanzo akuti muyeso omwe apesedwa kwa anthu ena omwenso zapesedwa wandani kwa inu muona kuti no mfundo iyi imagwira ntchito kwambiri mfundo iyi ndiyoona kwambiri andisimatengera munthu uchita ulemerera munthu ukakhala ndi mtima wopatsa zambiriso zimakhala zidani zikubwere fana Mulungu amafuna kuti akupase iwe amaziwa kuti ndiwe channel yoti ukatha kufikiraso ndani anthu ena kupereka maufulu ndi kwabwino kwambiri ningopereka chisanzo panali mzanga ina ake ndi mtumiki so ndinamva kususika mumtima mwanga kuti ano ndichitepo kanthu basi natumiza kanga chepe kena ndozanzi ndikati iyi nandenso ndashota angakhale ya bando mwezi unoyitirani indivuta chinachitika nchani winaso wasusikanso mtima watani wandipasa ya bando ichi so mukuona mene Mulungu amagwira ntchito ukapereka muyeso omwewo utani ubwerera koma izi ndikupereka kwa chani kwa ufulu kumenenso anakulalika chabwino taona kuti tikupereka maufulu komano nanga atumiki fatu kuchiyang'anira kuna Alevi koma muchipangano chaso pano Alevi ulamuliro amene unatha lero timakhala ndi azibusa azisukule ndi zina zotero kodi no anthu amene amene atumikira muntchito muno tichita nawo bwanji nanga tineto tili ndi outreach tifunika kupinta matracks tifunika zakudya pa tsiku la ubatizo tifunika matransport tipanga bwanji 1 Corinthians chapter 9 akuti chani verse 1 Yesu ndi Paulo pakufotokoza mene amachitira tiye tionena akuti chani kodi sindine mfulu kodi sindine mtumwi kodi sindinaona Yesu ambuye wathu kodi simulinu ntchito yanga mwa ambuye so Paulo akozera kwako ine ndine mtumwiro inenso namuona ambuye Yesu paja ku Damasco anamuona komanso ukagalilea chapter 1 Paulo anafotokoza kuti iye anaphunzira utumiki wake kwa Yesu Kristo monga ngati mene Yohane
anaona masomphenya achivumbulutso. Yesu anaona masomphenya a Yesu. Ndipo Yesu anamphunzitsa Paulo. Nkona uthenga wa Paulo umakhala wachisomo, umafotokoza kwambiri za utumiki wa ndani wa Yesu Khristu. Fati Paulo uthenga anachita sanaphunzire kwa munthu. Paulo uthenga anachita kuchoka straight kwa ndani wa Yesu Khristu. Pajana anazati pali zinthu zambiri zimene tikukuuzeni, koma izi simungathe kutani kuzigwira. So zambirizo Mulungu anampasa ndani Paulo. Verse 31. Ngati sindili mtumiki kwa ena, komatu ndili kwa inu, pakuti chizindikiro cha utumiki wanga ndi inu mwa Ambuye. So Paulo akuza ine ndine mtumiki. So nthawi tikuona tona anthu amantha kunena Paulo amene si mtumiki fanisana ene ndi Yesu chane naiba pambuyo. So anthu amankhula za mimetala akuluakulu, ine ndi nani? Ili mtumiki. Ndamazani ntchito yanga ndi inuyo. Inuyo Akorinto, inuyo mwatembenuka mwabwera kwa Mulungu chifukwa cha ntchito ya manja anga na utumikira inuyo. Atakhala anthu anakuti sine mtumiki, kwa ine ndine ndani? Ndine mtumiki. Fiya chanu chozikanira changa kwa iwo amene andifunsa ine ndi ichi: kodi tilibe ulamuliro wakudya ndi kumwa? So Paulo akunena kodi ineyo ndilibe ulamuliro wakudya ndi kumwa? Verse 5. Kodi tilibe ulamuliro wakuyendayenda naye mkazi ndiye m'bale monganso atumwi ena ndi abale a Ambuye ndi Kefa? So tikaona mwino atumwi ena aja anali okwatira, makamaka ngati Petro amene ali Kefa. Petro anali okwatira. Pali ziphunzitsi zimaka Petro sanali okwatira. Petro anali okwatira. Onera pako. Petro anali mkazi, Petro anali okwatira. Ndipo chifukwa chimene chicho akamakatumikira sinangamatha kutumikira miyezi 6, miyezi 4 kumalo ena kuchoka kupita uko. Atumwi ena aja amayenda nawo chani ndi akazikazi awo. Komanso azisogoleri anthu amadye sandani. Azisogoleri aja chimene Paulo akunena papa, azisogoleri aja amatumikiridwa ndi Akhristu amene akupitako. So ngati Petro akupita ndiyoti Yudeya, ndiyoti Akhristu akuyeda ndi amene atankozesere zonse matranspoti ayeyo, komanso ndi nani? Ndi mkazi wake. Ndifotokoza mfundo ina tiyendipitizeni. Verse 6. Kapena kodi ife tokha Barnaba ndi ine tilibe ulamuliro wakusankhira ntchito? So Paulo anali ndi ma ethics ake. Paulo yekha ndi amene ananena ano ineyo pani ndekha sindikufuna ndipange drain kapena sindikufuna anthu azimanga support. Paulo amazipanga support yekha. Paulo amazipanga support yekha, koma anali ndi ulamuliro wonse woti anthu azimpanga nyani support. Koma anasankha kuti ineyo ndikamayenda ndi munthu ndizizipanga support ine ndekha, komanso ndiyani ndi munthu mweneyo. Koma amapereka defense kapena amapereka ndondomeko zamene zinthu zifuna zitani zikhale. Verse 7 ati yani msilikali ndani achita nkhondo nthawi iliyonse nadzifunira zake yekha, aoka mipesa ndani osadya chipaso chake, kapena aweta ngolo ndani osayamwa mkaka wake wa gululo. Kodi ndilankhula izi monga mwa anthu? 8. Kapena sineneranso zomwezo. So Paulo amene atuno kodi munthu amene akaweta ng'ombe samakamwa mkaka ndani? Ukamphesa kodi sumwako chipaso chake ndani? So Paulo akufunsa zimene kuti ifeyo tikutumikira ndikuti basi tingotumikira zimene akuamba Paulo ta. Verse 9 aliyani pakuti chilamulo cha Mose mwalembedwa usapunamitsa ng'ombe pakupuntha iyo zinthu. Kodi Mulungu asamalira ng'ombe? Tikuona mchizoka namba do not muzzle. Do not muzzle. Muzzle ndio tinozija zimachitika nthawi ya corona kuti mavala chinthu kamwa kwako. So anthu ena ng'ombe amaziveka chikwama chinthu kukamwako kuti pamene kuyenda mu malo pokolola isadye izingoyenda basi. So Mulungu ananoti achinyama usachipange zimenezo. Ndaona Mulungu amasamalira ng'ombe chabe. Chimene Paulo akutsanazo chinawo tuno ngati munthu atumikira anthu azitani azinjesa munthu uja azimusamalira chifukwa munthu uja wasiya ntchito zake zonse atumikira ndani anthuwa. Komano ndimafuna kupanga comment
nthawi yawoyi samatumikira munthu yekha komanso ndi banja lake mwanjira ndi mkazi wake munthu amene ndi mkazi wake. Chinthu chimene chili chofutanso kwambiri masiku ano unakuno tazebwe kakhala mtumi amwene kulito effort kuno amwene kulito nchita Mulungu muno ndeto angubirana munthu akupaza transfer abwere zoti munthu ja kumbawo kuli chani zoti munthu ja abwerera akambira anthu alibe nazo ntchito zimene zamazitengati nzakuthupi basi iyo bora wabwerera ubwereso kwanu basi wiki amaso choncho paka chaka chudutsa iwe sukupanga zako koma kena kuno munthu yemwe zatino chimene chani munthu yemwe zatamba ukana chita Mulungu mwana ulo aja malimbikira pano pa zimene mwawo amapanga zimene zifanana na chinyamata. Mwana munthu akwatira afunika zengana naso za mkazi ndi ana pakhumi anthu osaganiza motani kuti no munthu ndi munthu okwatira pamene akubwera munthu ufuna tithangaliro sizachani sababanja ake zimene akamba Paulo verse 10 atuno pakuti achinena ichi konse chifukwa cha ife pakuti chifukwa cha ife kwalembedwa popeza olima ayenera kulima mwachiyembekezo ndi opunthayo achita mwachiyembekezo chakugawana nawo. 11 ngati takufesirani inu zauzimu kodi nchachikulu ngati ife tituta zathupi lanu sautino ife tafesa chinthu ino cha uzimu kodi tikhala anthu olakwa tikakolola kwa inu chinthu chakuthupi manjina Paulo wathandiza amene akutumikirayo amene azala mawu a Mulungu mwa inu amene akuphunzitsani nanunso mufunika mukuyembekeza kuti mutani muwathandize so chimozimozi lerolo koma zinthu zipajanza chani za ufulu mipingo asogolera amene akusogolera right olo akhristu amene akutumikirani nawo safunika kupangidwa chani support chimene kuthandauza Paulo chimene 12 ngati ena ali nawo ulamuliro umene uli pa inu si ife nanga koposa koma sitinachita nawo ulamuliro umene koma timalola zonse kuti tingachite chochedwetsa pa uthenga wabwino wa Khristu. So Paulo akuti ngakhala ulamuliro tili nawo ine sinapange chani sinapange nawo. Paulo samafuna kuti uthenga wa Mulungu chede amaona kuti atumiki alipo be ambiri right so ndalama zimafunika besi zachani zambiri so iye anaona ndi bwino kuti tisachedwetse uthenga wa Mulungu koma ine ndizipanga support ndekha chuma chizipita kwa nani kwa ena koma ngakhale zinakhala choncho anthu ena amaona ujati samalandirato thandizo si mtume anamba kunyoza ndi Paulo amafuta akuluakulu nandiveseni ine mbomwe ndayima Aroma 9 sorry 1 Korinto 9 verse 13 anapeza no koma simudziwa kuti iwo akutumikira zakachisi amadya zakachisi ndiwo akuyimirira guwa lansembe agawana nawo guwa lansembe 14 chomwechonso Ambuye alamulira kuti iwo amene alika uthenga wabwino akhale ndi moyo uthenga wabwino manjena Ambuye amene alamulira ndi nani Yesu Khristu kana kuti imeneyo so amene akulalika uthenga wabwino afunika akhale ndi moyo uthenga wabwino manjena anthu amene akulalikira afunika zimpanga support munthu chifana no mungapanga support munthu uja safika kuti asiye kuti akatumike zake zakuthupi iye ndi msilikali ngati ali msilikali somatumiza ku nkhondo osampasa zipolopolo osampasa chakudya sino mangoti amene ali ndi zipolopolo kuti basi asogoleni Bible takugulani Bible abasi tagulirani ucheni phone ya mulibi munthu uja amafunika so chakudya munthu amafunika so ndizosamala moyo wake right so zimene zozo zikufunika zili tumikidwa so ndi nani ndi anthu zimene Paulo akunena 15 atijana koma ine sindinachita nako kanthu kaizi ndipo sindilemba izi kuti chikhale chotero ndi ine pakuti kundikomera ine kufa koma wina asayese kwachabe kuzitamanda kwanga so Paulo akuti ine kalata sindilemba chifukwa kuti no mundithandize ya kalata sindilemba kuti no basi panopo mwamba ndipereka kwa ineyo ndalama zambiri ayi angakhale ineso mwina anthu aonera nje no nkhani anthu akhala ndibe mphamwe ta foto zangu ndi nkhani mano ndakhala ndili reluctant ibe kuti no ndiyankhule fano no mazali ndikambaso nkhani zili zomwezi why ndikuyamba zimezi ine ndakhalapo ndikupanga run ma minutes zangapo 9 sapo minutes ya right arm 9 so great panopa na night loka kai since 2021 9 sapo 3 minutes ya track project right timaenda ndachinyamata unaona
ndi achinyamata amakhala atino tiziyenda tizipanga ma trainings as tongues ndi taziphunzitsanso anthu mawu a Mulungu koma kakhala kumalo kumwina mwezi ndi wiki masabata atatu. Now timapanga zina atino anthu aja kapena meyo kuti mapasa ka allowance kenake kapansi, right? Nimangopasa ka allowance otino achikomera azitha kugula mwina mainitsi tagula zovala mwina tagula ka masopo gatha kugula kachovala chane ka allowance naye kabwino kakang'ono. Why ndimapanga zimenezozo? Fana mazana atino munthu kuti ufuna kugwira ntchito zaka ziwiri munthu moyo wake wayima pokutha zaka ziwiri zikamatha zovala zake zatha palibe zero munthu zona zimenezozo. Ine manata ayi ine sizoona ayi ndifa chimene yocho ine ndazanga menene ngati asugule fani nenayi pa ntchito nenata ino ine sinifunika ndalama ina iliyonse oni ndalama ndimafunika mina ma transport apo kachuluka kwambiri ndimachoka madiwa ulongopita mulanjani nde ndalama yakuthumba ndimagwiritsa ntchito ma transport anga ndi mwina kula bandu basi komano ka allowance ko sinimalandira komano asugule ena ndetete apasa ka allowance transport basi ndeti ya bandu makhaza badira kuti at least munthu uja moyo wake ukhale bwino. Ndoti mwana dache mata yakabwera tikuyenda nawo mwezi ukutha miyezi itatu maonekedwe akusintha zovala zayamba kugula zina anthu aja akusangalala. Mukuona menepe ndizipapasa tinachi yamaraja amachoka ma ministries ena ndomazati join ifeyo ndikumagwirana mbeyo chani ntchito ona kuti akulu pafunika munthu kuti munthu amwera apa ndimafuna ningomenya ganyo pena pake ndizo okay ganyo yakoyo ndi bwanji penepopo ganyo ngati 15 pin okay tiye ukagwire ntchito ndikupasa 15 pin ene kumana munthu adandala amwera kumana apa pandizikhala tino mundilipira ndoti ya mwini dakhati sina kuti aneni ineyo inuyo bwezi mukupeza ndalama koma ndakwitana ntchito ya Mulungu eni akatagwirana apapa mukangugwira apapa ndi za emergencies izi. Mukuona menepe so munthu uzitha kukhala ndi umunthu osatongotenga munthu ina ngati chinyama iyayi. So izo ndi zimene ninkachitira ntawerenga izizi ndikale kwambiri 2019 silero ya 2019 tinkapanga izizi right tikenesa utumiki ndi funda izi so zimachitika zona kuti achinyamata amagwira ntchito mwamphamvu amagwira ntchito mwachangu chifana amazana kuti akampanga training chakamaliza mavuto awo sakuthibisa atani atumikiridwa nawo. So panaibe mavuto ena aliwonse andina famene naye pa ntchito timagwira be ntchito ija mwamphamvu ngakhale balance panyani panalibe fati siti mafuna tino ntchito ya Mulungu ichepe fati nafenso tizilandira ndeti tichitike nchani ndamazipeza zatani zachika. Mukuona mene zimakhalire basic scenario pakuti ngati ndilalikira uthenga wabwino ndilibe kanthu ukadzitamandira pakuti chondikakamiza ndigwidwa nacho pakuti tsoka ine ngati sindilalikira uthenga wabwino. So pala kuti ine ndikulalika uthenga wachifukwa tino ndachita kugwidwa ine tikaona Paulo amene analili apita ku chani ku Damascus anali munthu wachilamulo wanyo kuti no chilamulo chikwilisisa ndikaphe a Khristu basi ndamwene chisomo chimene chamugwiracho amagwida nditsemwe thupi kuti chisomo cha Mulungu ndi chotere ine ndikayike chani dziko lonse samafunikanso ndalama yayi chimene Paulo akunena apa. Bese ndiyatata pakuti ngati ndichita ichi ndivomerere mphoto ndinayo koma ngati si chivomerere andikhulupirira dindo. 18 mphoto yanga nchani sopano kuti pakulalikira uthenga wabwino ndiyese uthenga wabwino ukhale waulere kuti ndisayipse ulamuliro wanga wa uthenga wabwino. So pala kuti ineyo basi ningulalika basi ngati sindilalika ndiye ndine munthu wotayika ubwino wake ndi chani. So tikuona amene Paulo alili. So chimwe ndikuthandaza nchonera kuti no ngati mwina so nthafuto zaso mwina akwazi tumikene kuna kuti no ngati muli ndikuthekera kuti no muli pa ntchito ngati muthekera mutha kulima tengani zimenezonso mulipanga sponsor utumiki wa Mulungu mukafiza uthenga yani pasogolo. Ngati mwina atumiki ena azinzano tono alibe kuthekera kono lonse koma mphatso ya utumiki ali nayo apangeni sponsor ameneyo utumiki utani upite pasogolo. Koma kuti utumiki ufike patsogolo kwambiri anthu amene ali mu utumikiwo akufunika nawo azitumikidwa mzakuthupi chimene afuna nena chimene. So
utumiki kuti ufike pasogolo kwambiri anthu amene akugwira ntchito afunika azisamalidwa. Chimene inde sindingachoserera icho ene chofunikira kwambiri. Munthu amene akugwira ntchito afunika kusamalidwa. Izi ndazoona ndi maso anga. Ukamasamalira anthu amene akugwira ntchito ya Mulungu imapita pasogolo. Remember mpaka nthawi imene anyamata ena anamba matipeza uthenga ona mapita utali kwambiri. Timapanga konse kumpoto kumayenda kumeneko. Pakati umwera konse mbrand amwe nditamwaza ananyamata. Pamwezi mpaka ma training most 14 of which is sizidakatheka. Mwachifano anthu anabwera pamodzi pa nthawi imodzi. Right? And aje nyamata ena namba omachoseda maminisi zena. Wachifano maminisi zena amango agwiresa ntchito. Kumano osawapasa kena kalikonse. So zimakhabe zovuta to moyo wawo upita bwanji pasogolo. So zinangothandizirabe kunena kuti no uthenga wa Mulungu unapita chani unapita pasogolo. So icho ndi chinthu china chimene ndinganene kunena kuti no ngati pali kuthekera kuti tipange sponsor anthu tiyeni ziziteko. Osati kumakhala ngati mamema aja amene ati sabata ya abusa uneji sabata ya golide sabata ya kazi ya abusa gogoda mbambande. Zaona sabata ya sogoleri kuona ya bwino ibe kumana sabata ya asha kuiona yopelepeseka ndi Zaona asha akugwira ntchito ya Mulungu akugwira. So tikamanga baizi ndipo ine extreme ine machitika kuti nazitumika makhala alesi nokhauka. Ndipo alosa na class pamenepo. Tsala nsonga chapter 3 verse 9 auti yani. Sichifukwa tilibe ulamuliro komatu kuti tidzipereke tokha ikhale kwa inu chitsanzo chanu kuti mukatisanze ife. 10 pakutinso pamene tinali nanu tidakulamuliranichi ngati munthu safuna kugwira ntchito asadye. 11 pakuti tikumva za ena mwa inu kuti ayenda dwachidwachi osagwira ntchito koma ali ochita mwina ndi mwina. So Wathesalonike inaijenda no ngatuli tumiki kusagwire ntchito basi. Iyo ndio Khristu usagwire ntchito inayi ngati chiphunzitso chachinyengo basi. So chimabweresa ulesi kwambiri. So pala nata kwakulu anachita nato amene asagwira ntchito asarani asadye. So ngati Khristu ukulamulira unano tigwire ntchito tifune tikhala anthu olimbika pa dziko losona lapansi. Munthu upumula bwanji usanagwire ntchito. Tifunika tisakhala alesi ngati pali kutheka kuti tiwapeza chuma tiyeni tipangeni zimenezi. Right? China chimene Yakobo anakamba chimandisangalatsa ndi Yakobo 1:27 adino mapembedzedwe oyera ndi osadetsedwa pamaso pa Mulungu ndi Atate ndiwo. Kucheza ndi ana amasiye ndi akazi amasiye m'chisautso chawo ndi kuzisungira mwini osachitira mawanga ndi dziko lapansi. So chinthu china chachikulu chimene tifuna tizindikire nchona kuti ana amasiye afunika kuthandizidwa ndi akazi amasiye. Tikaona m'midzi mwamwene mmakhala zovuta. Anthu amamwalira ndi njala azibale ali pati ali pompo. Chifukwa chani? Chikondi chapa chibale chilibe. Izakuzikamba zitautheka pokhapokha ngati uli ndi Khristu. Kuti kuona munthu ovutika iwe ndikukhudzika zikutengera kuti mzimu wa Mulungu ngati mwawo. Sizinthu zoti munthu osatembenuka angachite ndizo za anthu otani otembenuka. Mateyu 6:7 anena kuti no yang'anirani kuti musachite zolungama zanu pamaso pa anthu kuti muonekere kwa iwo pakuti ngati mutero mulibe mphotho ndi Atate wanu wakumwamba. 2 chifukwa chake pamene paliponse upatsa mphatso zachifundo usaombe lipenga patsogolo pako monga amachita onyenga m'sinagoge ndi makwalala potero kuti atamandine ndi anthu. Indetu ndinena kwa inu iwo alandiratu mphotho zawo. So popanga zinthu nkhani yako ndi mtima wako. Nkhani yako ndi mtima wako. So tinene for example na tutufuna tikagawe zinthu ku prison, right? I fail basi kwa government akupita pa TV I fail. The guys is in one kind of no, let's say for example fail to fund my donations tikagawe ku prison okuchipatala of which ma prisons tayindamo nizipatalaso yete tibakathaizena mu president mwagawa sopo ndizanzola tikuyenda the track project ministry ina yachiwiri lero. Koma chifanira kuti no timachita kupempha kwa anthu kuti atigaire ndalama tisonkhe pamodzi tigule zinthu zofunika zitikapereke. Timafunika tipereke report kwa ndani? Kwa anthu aja. Mandipesa nebe? Koma osati kuti no mtima athu nendo tikuzita mandira. So nkhani yakulu ndi
cholinga chako, right? Cholinga chako chopanga zinthu ndi chani? Ukupanga mokakamizika paja Mulungu amakonda amene wapereka mwaufule, ukupanga chifukwa anthu akuone kuti nawenso ndi wauzimu, mtima wako uli pati. So izizi zoperekazi ndi zina zonse zochitikazi nkhaleko ndiyo kodi ndiwe munthu otembenuka. Ngati uli munthu otembenuka, ngati uli ndi moyo wa Yesu Khristu, vuto lisi likhalapo yayi, vuto la matulu sikhalapo. So verse 4 potero kuti mphaso zako zachifundo zikhala za mseri, ndipo Atate wako wokona mseri akuzakubwezera iwe. So tikaona muno bwino mphatso tikamapereka zipereka machani mwa mseri. Izo zimene Yesu akumafotokoza. So tionanso bwinobwino kuti zopereka nthawi ya Paulo zimayenda motani. 1 Corinthians 16 verse 1 akuti koma zachopereka chako oyera mtima monga ndinalangiza mpingo ya ku Galatiya, motero chitaninso inunso. 2 tsiku loyamba la sabata yense mwa inu asunge yekha monga momwe anapindula, kuti zopereka zisachitike pakudza ine. 3 ndipo pamene ndikafika ndidzatuma iwo amene mudzawayesa oyenera ndi akalata apite nayo mphatso yanu ku Yerusalemu. So Paulo akoza anthu a Korinto anawuza sawa Galatiya akuluakulu ndikamabwera ine mukhati ndalama zomwe azisonkhanitsa pamodzi. So ndi atuma iwo ndikalata kuti ku Yerusalemu. Nkhani yakulu unayinjala kuti ku Yerusalemu, akhristu a ku Yerusalemu anali njala. So anthu amafunika asonkhe ndalama zipite ku Yerusalemu akagule chakudya, akhristu asatani asazunzike. Chinthu china chimene ndinafuna kunena ndi ichi. Ndinaonapo mu church ina yake anthu anagulagula zimagwalade zisakuti za labalazi. Anagulagula kenako anapeza pakati pa akhristu amene alibetu nsapato. Anapasati ameneyo chinthu chimenechi chimabvesa isoni kwambiri choti anthu apanga programu yoti apite kumudzina akakathandizana. Pamene momo muli anthu oti ndi otani ovutika, anthu amene akutani pakati pawo, anthu amene ndi akhristu koma anthu ambiri akuwathandiza anthu amene ali pakati pathu, anthu amene ndi number 1 wathandiza. Kenako tiyoti even ngakhale ma neighbors paliso anthu ena asakutani akuvutika. So umafunika munthu uzikhala ndi maso achani auzimu kuzindikira zinthu zina. So Paulo anali mmodzi mwa iwo amene amazero ku Yerusalemu kwavuta, ndimemeze anthu atani apereke, koma akuti aliyense amapereka monga momwe anapindula. Panalibe magolo ayi, za magolozi zikuyambika chifukwa anthu ayamba kuma chani mitima. So mipingo inayamba kuyikano magolo kwa anthu mozi ngati mene mukuona amulira chani chachikhumi. Komano solution sikuyika magolo, solution ndi kuwalalikira anthu uthenga wabwino kuti akakhala anthu otani osinthika. Munthu ukakhala osinthika mtima umapanga mowola manja, simafunika munthu ena akuopsezeso iyayi. Tikaona nkhani imene Mateyu 25 verse 34 pomwepo mfumu idzanena kwa iwo akudzanja lake lamanja, idzani kuno inu odalitsika a Atate wanga, lowani mu ufumu wokonzedwera kwa inu pa chikhazikiko chake cha dziko lapansi. 35 pakuti ndinali ndi njala ndipo munandipatsa, ine kudya ndinali ndi ludzu ndipo munandimwetsa ine, ndinali mlendo ndipo munachiritsa ine. 36 wamaliseche ine ndipo munandiveka, ndinadwala ndipo munadza kucheza ndi ine, ndinali m'nyumba ya ndende ndipo munadza kwa ine. 37 Mateyu 25:37 pomwepo olungama adzamuyankha iye kuti, Ambuye, tinakuonani inu liti wanjala ndikukudyetsani, kapena waludzu ndikukumwetsani? 38 ndipo taonani inu liti mlendo ndikukuchiritsani, kapena wamaliseche ndikuvekani? 39 ndipo tinakuonani inu liti wodwala, kapena mnyumba ya ndende ndipo tinadza kwa inu? 40 ndipo mfumuyo idzayankha ndidzati kwa iwo, indetu ndinena kwa inu, chifukwa munachitira ine ichi mmodzi wa abale anga, ngakhale ang'ono awa munachitiranso. So Yesu mfundo ena imene imaswekera apa ndiyonena kuti pomwepo olungama, chimene chimangisa anthu awa akhale olungama ndi chani? Paja kuti munthu akhale olungama akhale ine moyo wa ndani wa Yesu Khristu. Silulungama patokha koma tulungama wachani wachikhulupiriro. So Yesu akukamba zena atuno anthu amene ali ndi mzimu woyera, paja chipatso chimene ndi chani? Chikondi, chimwemwe, mtendere.
munthu uli ndi chikondi amwene ngololenzako azifa ndi njala amwe? No. Anthu amene ali ndi chikondi ndi amene akupanga izi. Si lamulo kwa anthu ochimwa yayi. Si lamulo kuti programu ya chechi tupanga ichi. Kodi munomu tupanga chani? Programu ya Khristu tupanga bwino yayi. Izi sizokakamiza. Izi nzanthu olungama. Anthu amene ali ndi chikhulupiriro. Izi nzanthu achikhulupiriro. Anthu achikhulupiriro paja mtengo zazikira ndi paso zake. Anthu achikhulupiriro amakhala ndi chikondi. Chikondi chosati cha chibadwire koma chikondi chifani mzimu woyera likale mwandani mwa iwo. So izi azapanga chifukwa chena anthu andorani ndi olungama. Chimene ndifuna ndisimikize nchiti chimene. So chachikulu pa nkhani ya kupereka, anthu afunika osati kukakamiza ndi magolo kapena ndi malamulo. Ndikumandali ku chechi inake ndinachita manyazi kwambiri kupita kumeneko akuti chani, akuti apapa anthu amene anapereka analonjeza sanapereke ndeuki apapa takhopa kumbuyoko. Asogolera amenewo ndeuki amati alengeza pa pulpiti pano fata apasa nthawi sakugwi ine iyi akuluakulu. Izi nza Mulungu kapena ndi chani? Ngongole ine chinawadabwa nazo kuti izinso ndi zilizo. So ndizovuta kwambiri. Ufunati zindano Yesu amene akukamba awa ndi anthu otani? Anthu olungama. Akupanga zinthu zifana ndi moyo watsopano, moyo wa yemu. So tikaona bwino Yesu anazakamba sono chokani mupite umote kamba za anthu ochimwa, anthu amene moyo mwawo iwo nkhani ilipo ndi ndalama basi, sikukondikira chuma. Kuyesera kunyinya ina aliyese kuti iwo akapeze chuma basi, kufinya aliyese kuti iwo zawo ziyende basi. Anthu andati alibe zamoyo, alibe nazo kulabada za anthu ena. Zimezi zikutheka maya Roma 5:5. Ndipo chiyembekezo sichichititsa manyazi chifukwa chikondi cha Mulungu chinasalidwa mitima mwathu mwa Mzimu Woyera amene apatsidwa kwa ife. Chikondi cha Mulungu akuluakulu zonse zili ukambasi. Iwe ngati mtumiki umazindikira akuluakulu ndisa chitesi ntchito Mulungu ndifunika inende ndizo zenereza nthawi kutumikira. Komanso iwe ngati otumikira onala akuluakulu ine uthenga umene ulili ayi ufuna uthenga ukafika kwa ndani? Kwa anthu ena asogole eni kangachepa. Zonse zoti zitheke zofunika tinoti khale ndi chikondi cha Mulungu mtima mwathu. Popanda chikondi akuluakulu zonse zindukambazi zisiyeni. Musayekezo zikakamize ayi asogole apanga presentation yamwe ataphunzira ndipo tifunika tichita ayi. Zisiyeni dilitani musapitirize. Nkhani ili apa ndiyo tino munthu kodi iniyo ndi Yesu Khristu ubale ndi utani. Ngati ubale uli bwino chikondi chiyamba kubwera. Zoti mufunika kukakamize naye. Zoti mufunika lamulo nalikide kuti tizipereka 5, 10, 40%. Paulo tikamona bwino mna kila ntchito yekha. Mwanjirena ma profits ake onse amalowa kutumiki basi. Paja sana lokwati nthawi imeneyi. Ndetino amapereka even 100% ya zake zonse kutumiki. Ma transport ake, zakudya zake, chani. Ndio nthawi imene atamangida amalipira rent. Right? So zonse zake anazipereka nkhale moyo wake usiku chani kutumiki. Kufunika so anthu amene ali otero. Anthu amene azazida ndi chani ndi zimwera. Zonse zoti zitheke ndi zimwera. So tinayamba ndi verse imene Malaki 3:9. Mutemberera ndi temberero pakuti mundilanda ine. Ndinu mtundu ndi mtundu wonse. So tinaona verse imene ikuna kuno Mulungu anayika mu context ya chipangano chakale. Pano masiri kuyendera so lamulo la Levi. Tikuyendera ndithu lamulo la mzimu. Mzimu ukhale mwandani mwa ine. Ndifana Mulungu anayika izi zino akufuna na kuti tikaona mamidzi ena ambuza tino munthu ndi sister wake. A sister ali ndi chakudya. Koma sanga apasa brother wake fana kuti no anapemphadzana. Leronso apemphada kodi amene apemphada pakaliti. Afunika aphunzire. Paka munthu kha saka 3 osadya. Ochokapo tenga maki kuabisa chifukwa yani. Okopate mai yawo apita nyumba yawo kutenga chakudya ndikupasa yani bana. Zinthu ngati zimene zizokwana Mulungu analamula kuti no. Aliyesa zipekeje yani? Chachikhumi kuti yani aleva zikhala nako. Mulungu amaziwa system ya anthu
akudziko pafunika akhale lamulo. Boma limapanga chonche, boma limatenga siya Chachikhumi, boma limatenga misonkho. Zakudya zonse timagula ife zimakhala ndi msonkho wake. Fuel msonkho. Ngati ukugwira ntchito msonkho, ukapita ku shop msonkho. Misonkho yonse ndi imene boma imagwiritsa ntchito kupanga zinthu ngati misewu, kupanga zipatala, kudyesa akundende chani. Chifukwa uzaonera kuti anthu ngati sapanga zimenezo boma siliyenda. So tiziona kuti boma lapasi likuyika malamulo amene munthu amene sakuyika msonkho boma limatha kumumanga. Koma inu ndine sitikuyendera zimenezo, tikuyendera daliso wa Mulungu. Sitikudalira kuti munthu ina ndakakamize yana wina akatiopseze. Efeso 1:3 kuti yani ulemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene atidalisa ife ndi daliso lonse la mzimu mzakumwamba mwa Khristu. Galatians 3:14 kuti dalitsa kuti Galatians 3:14 kuti daliso la Abrahamu mwa Yesu Khristu lichitike mukamitu kuti tilandire lonjezano la mzimuyo wa chikhulupiriro. So tikaone muno bwino Mulungu alemekezeke, madaliso onse a Mulungu akutipeza ife mwandani mwa Khristu Yesu. Ifeyo tikhala anthu otumikira fatino Yesu Khristu ali mwa ife. Tikazindikira mdaliso umene watipasa, sitifunika ena atiumirize, sitifunika ena atikakamize ayi. Ndikumbukira ndimacheza ndi nzake ali ku Germany, Khristu atazindikira ichi anasira kupereka kusiya ndali mpaka msogoleri omene mpaka anavutika. Msogoleri anavutikiratu kutheratu msogoleri. Olokumaye pompa ndikumba 9 mpaka ndikumba nthawi imene mbusa anakomoka ndi njala. Koma Khristu ali pati alipo. Can you imagine mbusa wakomoka ndi njala amwene? Ine izi zona zimenezi mbusa wakomoka ndi njala zopya. Chimene tofuna ziwe ndichonena kuti ndikudzera mwa Khristu yekha chikondi cheni tingakhale nacho. Tikaona Paulo amapereka 100% ya zonse kuti kwake. Panopa pamene taziwa chilungamo, taziwa chisomo chake, tisalole ufulu wathu ukaononge chikhulupiriro chathu. Tindi ufulu kupanga osati mukakamizika, koma monga mmene tasimikiza mujani mtima. Koma pamene Mulungu atidalisa kotheratu, tizikumbukiranso utumiki wake. Ngati utumiki uti watidalisa, ngati Mulungu watidalisa, tikathe kudalisanso ndani? Dalisanso iye. Mwaichi takhala tikupempha mautumiki awa mutaona nkhope yanga simukuiona. Mwina mautumiki ena tinayesera tinagwiritsa ntchito phone kungojambula, komabe zinayi zoperewera. Takhala tikupempha ndi akuti timafunako laptop, timafuna ya 300,000. Tifati yomwe tikugwiritsa ntchito tikafuna kujambula video imajama, nkhope imabwerera mbuyo kwambiri, mawu amakhala ali pasogolo. Timafunanso mic awiri, timafuna tizipanga ma Zoom conference ngati mmene amapangira ndi Kuluja. Ndimapanga ma series ina ndi kulinake waku Kenya ndi winanso waku Europe wina wake. So timatha kupanga ma video conference antawiri. Komano ndi nzanga amene nayi ministry mwina mamonanso ma videos ena mbuyo Simons kuti tigule ma mic awiri tizitha kupanga na communicate via Zoom without mafuta aliwonse kuti utumiki upite pasogolo. Azipanga mautumiki neso zipanga mautumiki. So far ndini mic imodzi yokha. Mafunanso video camera, right? So taona and even editor wathu pano pa PC mwina nayo mutayona muthamva chisoni. Ikuiza external keyboard imachita zimzake zarabwisa. So timafuna tipange upgrade to desktop, right? So desktop 250,000 imwe timafuna, laptop ya 300,000, mic condenser ya 150,000 ndi camera ya 30,000. Zonse pamodzi tikaziphatikiza zikugunda close to 1 million, right? Koma mwa chisomo cha Mulungu ndikhulupirira zonse
atipasa. Mutakhala mwa kudzika mumtima mwanu kutengapo chimodzi kupereka ulongopereka gawo pang'ono zitothandiza. Komanso mwezi ndi mwezi timakhala ndi ma issues ena amene amafunika ngati ma transport. Kunopa this February timafuna tikhale ndi outreach tikakumana ndetu ku school inake ku Sochi. Titulusa flyer yake mwana joto pafunika ma transport chani pamakhala zosiyanasiyana, pafuna kusoma bando panga upload maujeni amakhala ma GBs akuluakulu ndi amene masata naziwa. So mutakhala no mwezi ndi mwezi muthamba panga support kuti ma transport ndizazo ziyenda bwinobwino. Phone number anga ndi imeneyo 0821843317 0821843317. Muthanimbira amenepo kutumiza ka kumpamba oya tamane ndi 092257548. Olo muthanimbira so ndetu ku National Bank zimene mungathe kudalisa nazo. Koma kwakukulu chimene ndingapemphe pitizotipempherera komanso pitizotenga mauthenga kumagaso kwa ndani kwa anthu inezo ndizofunikira kwambiri mutatero ndi mutidalisa koposa. Nani ndine Brother Daniel, Mulungu akudaliseni. Tengani uthenga mukagase kwa ina mpitirize khala kukhulupirika kwa Mulungu ndipitiriza muchikhulupiriro. Ngati muli pa YouTube please mukapenge like komanso panga comment panga subscribe. Mukapanga zimenezo zimathandiza natu anthu ena akakhala pa YouTube kufufuza information imene pafuza zopereka YouTube imatenga video yachi ndikuwapasa ngati suggestion. Pangisa uthenga upite pachani pasogolo. So panga like, comment, subscribe zimathandiza so kuti uthenga upite pachani patali. Mulungu akudaliseni. Amen.